जो भेजे थे वो जागे आसमां से टकरा गई। Gana sawi tongo. Tamo ni jiyang mani yamo songo ni mwkhang no khankhe. Hoi so da Songkor e biyang thaka sito sobor phaikhe tei bo sawano mo o je doctor wngjak kwrwi ta ibo miya sate wano. Bo kaisa short film khaimani kisa phunuk di hinwi sao. Nini live bo hinwi khe ang screenshot rini hakha, "Hello motom, hello." Da Songkor, Songkor cha. Like done, Monalisa, thank you dara, dara mai de chakha. Kaham rok no tong dara, bahai tong. Zindagi. Tini net slow khaio onek no. Pencil, pomo khe pencil dahi. Nam biyang thangkha, kwmai thangkha ani comment o. Net maya wngkha to. Tamo aswk net disturb khaikha tini. All message, all message, all message. Hare. Like press, thank you. Ani chakha Monalisa, oh, acha, net slow tong, kos khana na. Tamo chakha dara. Everyday special. Tai mai chakhala. Hai Lisa, bahai tong, kaham no tong kano, nang le bahai tong sa kano. Kano bahai tong. A net slow da, norok bahai khe khana sa khana kisa. Tamo? Bujiya. Tamo swk net slow wngkha no tini, ang koros khwnaya no norok. क्या हुआ थानचा, आपको क्या हुआ? Nwng mai de chakha, e chakha motom, nwng mai de chakha, net problem re, yes, net problem, onek problem. Tamo daily nini mwkhang khe phunukyo anso, like that, thank you, mai chakha de, e ang kaham no anso, sound clear no anso. Okay, thank you, motom, tamo mai de chakha, tamo songa sanga de. Thansa tang kap khasa. क्या हुआ? Mai chawi no. Wait 5 minute chawi na. Mai chawi na. Oh, okay, okay. Da Sangkor ni bihik mai chakha da. कुछ हुआ? कुछ हुआ है मुझे। क्या हुआ? अचानक क्या हुआ आपको? Da project tin se phaio mai chakha ang tamo mai chakha nang le sadi. Hakchal thangkhe. Muitu bubar, khangrai, banda gudok. O borok aswk muitu bubar rok manwi khangrai rok banda rok manwi chakha sla. Nwng bo borok chini si tongo khna bwlasa Mizoram de hi Manipur o na hi. खुश हुआ है लेकिन थोड़ा दुख लग रहा है। अच्छा, क्या हुआ जी? आपको क्या हुआ? क्या हुआ? Ang ba chakha tw dalok ba. Dalok ba chati khapu mango shake nwngliya da tini daphro jine. Mango shake rok nwngliya da. Basi le bahai tongsa. Hakchal thangkhe. Tamo dalok, dalok mane, dalok, nwng dalok da buji? Motom dalok da buji nwng? Blai rokno hino blai. Denta rok sakhna ta, denta. Nok kwmai thango, khugo kwrwi kok thayani, bini mung thaisa tongo. Kha nono ang aswk rwkha rwui tinai thwiya sa. Ayang bo nuhuro, uyang bo nuhuro. Bini mwkhangno mwnwijak khe. Mizoram waisa swk phaijak de, ihin thangjak kho. क्या हुआ? क्या हुआ रे? बोलो ना। Bai tamo nono nukya sa? Bai, oi, koni khe de nwng aro kaham kaham. Se sini nai khe de omorokno. Ang nono LB khai khe no nai ble, hai phano kok saya ta. Khwnai simi tongo. O, norok da khwnai tongnai party o. Nwng da yang nukjagwi khe tongo, comment khaya nwng a dolo da. Tamni aswk phaya sai comment khaya la. Khugo kwrwi kha kok thayani, bini mung thaisa berjak tongo. Kha nono ang aswk kha riui rinai thwiya sa. क्यों लोडिंग, क्या हुआ? बोलिए, जल्दी बोलिए। Bwkha duk duk nasa kore. बोलिए। क्या हुआ? Kaham tongma de atomsa hai tha? Tamo phaidi phunuknai nono. Okay. Rang rok kwrwi ble bai khe thanai ba Mizoram rogo. Rang se kwrwi hinkhe. Tang khe thanai. Bai nwng gan rok ma rok hai khe bai hinsa ma ble. Unai tang gan rwchap nai nwng gan rok khna no mosong sadi ang gan rwchap khna no nono. Khugo kwrwi kha kok thayani, bini mung thaisa berjak tongo. Hakchal thangkhe bo nuhur tongo dakabo, gana thangkhe no kwmai thango. Tini kusu khusi no Lisa pore gan bai Gita bai no ble sabo bai tamo chakiri rijai chari rijak kha. Hitu hun chao o ma Gita bai bat bai ko sarenda bai ako bai sitine ang char jana nangya ang. Dara nokhe khusi adi ba. Hi, hello darling, aswk salbiyang. Kwma kha tini si khorang khwna si o unso Tiprasa is back. O nang ja haya plasa. Ang tong le deni no rang kwrwi khe himwi phaidi o amayo himwi le thangmali Mizoram rok le kunu himwi thangmanai hai de. Abo haino wngo kisa misa hamu ang. Oyo. Care khaidi ta care khaidi sadi. Nang care nangwi tongkha ta tabuk. Hera, mai de chakha? Ta mwswk mai chakha diboni. Diboni nwng khna horni to chaya khna. Kita ranchego. Ang ta gan sab khna rwan nang no do. Is net slungo chaya khun chao. Ani khorang khna ya tong noro ang khai tam jene bo khai nugui tong loading loading khai. Ani khorang kaham khe khna tong kwrak kwsa twrwng. Ehe, kisa le masa khna do, hinsa, masa ya, o maya tini samung khlai man le, mui rok ma songwi se porani. Ar tabuk kisa khusi wngwi nokno gan sab khna rw ta re. Tam gan khna le se da project de, Kokborok bebak mano, hinsa. Ako ang bahai khe haini ba rang bo kwrwi. Himwi bai khe thang mani se ang Mizoram rogo. Nang phai ta ano kisa. Ni bicycle rok da tongo bai phai di ta. 2-3 din rok nang ta na. Thalai ta bicycle bai phano ano phai di. Diporo tamo bai chakha, tamo mui songkha diboni. Ang nono chajak sugo, ang nono chajak sugo. Norok bai kok sakhe taisa aram nango hwnso hai diba. Oi sabo agoi. Hai diba chasuka ta hwnkhe ba. Hwnkhe ang bai mang daily kok sai tongphai di, ang live daily phaidi to, nini bwkha rok hamya wng phuru khe norok care khaino. Care khaino care. Ekdom mar khai 1 day nango, 1 day nango, bicycle bai de 1 day bai sugui no. Khogo khwrwi kha dibori tamo mai chakha le. Toksa bwsa. 1 day bai de sogwi nai cycle bai, bicycle bai. Hwnkhe ba phaidi ta 1 day hwnkhe ba. Ang naisingwi tongano. Gori puthi rok twi naisingwi tongano nono. Ani gairingo phaidi hinmani. Ani de gairingo phaidi. Ata hwnda. Ani de gairingo phaidi. Nini de gairing le tamjani hwnmani ang maliya car bai, car bai se kwpal so. Car bai ya, ani bike ni car ra tong, ani car bai phano phaidi ta, ani bicycle tong, ani bicycle phano twi phaidi. Je phatwi phaita. Nong ya ko tam tam naithok naithok jaga tongma. Mizoram o tam tam naijak tongma sala. Ani de gairingo phaidi ata mane. Ani de gairing le chuk soro soro. Nobar bo nang soro soro manda. दिल में है तुम, आँखों में तुम, पहली नज़र में ही यारा। Kok wanjwi si wngna ble short film ni, kok wanjwi to. Meje thaka kok wanjwi malik tini khe pha phailiya. Riklang berainai. Riklang berainai. Hello, like done bwnai. Thank you, bye. Bye, bye, nwng mela ma thaliya da. Baby hin sok, oh my God. कौन है ये baby? Baithang. Oh my God. मुझे baby बोला। Tripura, Tripura vlog. Hello, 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 Tripura. Em Tripuri rwchapna khe kaham khe rwchap khwnardi. Dabak dibak ya. Dabak dibik ya lisa hansa. Baby, wana sakha. कौन है तू? Baitha. Oh, acha, khe ang talang to. Talang park, talang park. Nwng na phaina tipa ano? Ang dolok tongo. Koijono talang nai pa ko. Phal dari ne no lo talang paye. Phalwi rikhe ses. Ano phalwi de nwng le ta kaisa car painai hinwi uansuk tongkha jani. Ani de gairing le chuk soro soro. Nobar bo nang soro soro. Ma thangliya mwnai, je tangwi thangliya jai bai tongkho le, din tongkho thangle. Sari baby, oh my God, kon baby, tamo baby rok ang kirijak o baby rok hwnkhe ang. Eno, ibo se ang deher dur kwlai khitma loinai jati. Molapui berainai, Mualpui berainai, Mualpui. Ang thuka hamsa, tapore thuya se chalak se. Mong mong berainai. Kon berainai. Mai chakha, mai chakha. Nwng mai de chala ho. Mai chala ho. Tamo buko phailiya sa kok wanjwi tu. Tini khe kok wanjwi tu phunuk rini se 9ta baji sa phaigala kok wanjwi tu le. Kok wanjwi tu biyang thangkha tini. Khupui jar tamo watwi wa khe khupui ni mokol bai naisiko hwnma nani nabo. Watwi wa khe rwjai bisingo khupui hinwi mokol kwchwng kwchwng khe mobile nai tongwi ma jeng khana. Sikang video khai narwgwi upload khai rwdi hinso. Bobono video khai narwgwi upload khai rina. Motom. Tamo sadi baby jo. Wami o toma baby baby lai khe ano tini ang ma kaisa kalang nong darte. Kita kore jo. Kita kora jo. Ko ko sai tong tong rok panya Tiprasa vlog. Taklai tong sai nang biyang ni ka saga de. Lisa. Roka roka. Mangai se. Roka roka. Hamangai se. Tamo sabo. Aboni mane tamo. Ang phaikhe ta nwng si kirijago. Nwng ano phalwi da rwna hwn ta olo. Aro se sini ang khe phalwi phalwi mani bwlasa. Abola phalwi nai aro rang nai bai nini. Hwnkhe ang lai tang khe tong sinai, beng twi phai sinai nogo. O photo sab rwjak sa, o photo khe samni sa. O DP rwjak samni sa. Moto music. Tamo nini title da lusai. Ang ni sai 1 year chwrai hinkhe kamo hai da. Muitu man pe ki torkari diya bhat khaise baby ma baby ta de ano ma kirijago baby rok hinkhe. Iko tangkamo. Tamo saka tok bahan, tok bahan bai chao nang le sa, tok bahan bai muya ondro. Nang le tam bai sa bai tha. Ish, nang an sai 1 year. Ba ang bai same rok ga ge saka mo se. I love you hwnwi nwng le ano samani. Abagwi ang le nono rwthar phaimani. Ani khota nwng ani ang nini muitu narwkdi. Sem se o sem ta Lisa lukaro phaidi ka hamangai se I love you. Oh, ham ka hamangai ka hamangai se I love you ma de. Okay, screenshot narwkna na. Acha, I love you ma se na. Okay. Bindiya bo LB khaina. Mwnai tabuk i ang tini tatin off khainai hinwi tatin khaisio bai. Hwnkhe kok se karam nangya bwle, hwnkhe phaikhe ta ang bo pic ani no hwnsa oni domo tam mask rok khulukjak sa, mask to khuluk di agoi mask khuluk di nukya wngo khowai bai. Khowai bai hinwi khowai tama khowai khowai de khowai de o o o. Tamo Alistair hai wngjak tongkha ang nono. Nwng ani ang nini muitu narwkdi, kwnwini kwcharo kebengna tarwdi. Hamjakma bwswk kotor chwngle phunuknai, thwinani nangkhe chwng thwi phunuknai. Nwngle tight khe chai phaikhe na hansa. Tight khe chaliya bai, tight khe chai maliya. Ang e atai no hansa o mask thukluk de, agoi mask khuluk de, mwkhang nukya wngo. Khwchwi rok bukung rok nukna nango. Bai Priya dibor kaham sa, o ma hor dibor kaham de. हमको तुझसे मोहब्बत करते हैं, हमको तुझसे मोहब्बत करते हैं, कसम से, कसम से, कसम से, कसम से। Gandang khe almaliya. Khakchang ha. Khakchang la ha. Khakchangma nini ani bagwi thwiya sakni kothoma wngwi sajak sithung. Keima, keima lusai, ma tamo sakri kobor bai thepe de. Phung kaham mwnai thansa, joma rwlaijak hai, hai Lisa, masa hai thansa hanwi por tong. Hello, hello kano, keima matlab ang, keima matlab ang, ang lusai mani ta, oh, acha. Acha, acha, pokmani khe do thwi phunuk di chwngno. Thwina ang logi masa ma thwina, thwina hwnkhe ang sai chwng thwi mangla hamjagwi thwina hwnkhe ba hai girlfriend boyfriend ang logi thwinai ta no bai Priya masa chwngno ri khe thwina rwgwi si ang logi. Mai de tamo, mai de tamo, mai chakha ang i tok bahan bai muya ondro nwngle tamo songkha ba phungni bai Priya ang Lisa no like khaibai de, like ripai de, like ripai de. Tamo, tamo kolok phunugwi tongkha sila. Hamjakma bwswk kotor chwngle phunuknai, thwinani nangkhe chwng thwiwi phunuknai. Nini mokol bo, nini mokol bo naithok, nini khwswi bo naithok, Nini bukung bo naithok, nini sakduk bo naithok. Nwng le naithok, naisigwi tongano mokol philya. Wa, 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 kya baat hai Lisa, mora phaikha, tamo mui bai mai chakha sa, chicken bai, hwnkhe tai hwnkhe muya wantra, muya chakha se ble, oma ang phainai tini horo, ang thuiha hinsa, nwng ma thuinai ang bai, only seven like done, i only seven se, o, hinsa, hor kaham, hinsa, nini year bwswk, hinsa, year rok le samaya po, ani bo muya chakhaino, momos ma chanai, ang jesa abo ma chanai bo. Bui muya chakhe bo muya chanai, bui kakung chakhe bo kakung chanai, emni se kakung chaya se. I hinsa Tiprasa vlog, i tamo bai chakha. Ang le thwina muchungya kho, cherai swkang kho, ha ha hinsa. Bwrwi pha thwinai ta, logi twlang thanai ta. Ei sabo rwkha abo mwlang mwlang khlainai, oi se mokol chikha khe rohor tongma khe love phan rohor ta, abo tamo sinba love rwdi aboni sai. Ha ha, kok thang sama hai khe rwchao kha, je kok thang sama hai khe rwchao kha. O, nini 24 hwnkhe nwng ano mwnai ringna kwlai sinai do motom. Watwi phai tongo, hinso, Lisa buphuru kaijaknai sade, hinso, oma kaijaknai ang mwnai phu kano khobor mano na, khobor rwnai nono invite rina, watwi phai tongo, tamni aswk watwi hai tongla tabukha, horo ma hwnkhe tei thusidi, blanket chumo, oh my God, khupui thui tongsidi. Bwkhani maya, totora twi mailaya, nini live naiya, tong se maya, maya. Thwinai a, nini kok khwnai. Like done, thank you. Mwnwi the nwng, so mwnwi nai. Hi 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 yo. Nini year bwswk sade, hinso year le samaya po, bwrwng year samaya po. Ani wngkha muthuk kusu khe, hinso. Ani wngkha muta kusu hwnkhe hinso. Ani bai ko ble, ko 18 years si ko ble, ang isi kusun ble. Prank khainai borok rok. Sijigwi prank kurung waisa no kwpla khlai rwjak. 22 nini hinso tei kisa ni bagwi homan hinkhe saka. Homan ble. Nwng bai mang homan ble. Year se kwlai ang nana year. O year, ani year. Kwthang tongbo, thwiwi thangbo, nwng bai no tongnai year. Dangam tamo kama gan pogwi thangkha. Prank master kya hua? Lisa, nini year 23. Nini year de 23, no? Homan matlab, homan matlab, same. Same no sajak ta homan matlab. Same dai sanai. Same hwnkhe ba. Same to same no se hino na. Homan matlab nini year bai ani year same wngkha hwnkhe homan hino ta. Mwnwi di nwng cha hi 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 ha ha. Ani 23, nini 23, ai 24, o hwnkhe nono dara nukna kwlai ba. Blue rw de, blue kwrwi hinkhe text khai rwjaya tongmani rwmani Lisa Agartala o phadi, i oma kumui tamo khe boroni kumui hino nini tongphai khe. Homan matlab soman soman hino. Soman soman no hino. Soman soman no hino. Love you, unso SK, kumui SK da nwng. Kumui SK da nwng sala. Tamo mai jaga sa DK mora, ma DK, DK ta subject ni, o, kaiki samal si tini, bono se funny video ni bem film ma dai tong ble. Thansa sala tamo, o, chok wamayo sala rok. Ano bwrwi nai rwga di kumui wamayo thwinai ang le. Ma, bwrwi ni kumui phu, ni bai khe sabla. SK ba Sukuram ta, Sukuram bo Sukura. Kumui sela ba, kumui nung na. Ang semaya kumui ya, kumui ya. Hai lagang kumui rok ring tongma khe ang hai se. Masa masa khe content pori di, je comment pori di, mada comment pori tongo. Nai rwano mokol kolsa kwrwi sala anso. Bai Lisa naithok di, kaham da tong, i mwnai rikjak, nwng bahai tong, mairok da chakha mwnai. Kaham de tong, ang mwnai kaham tongo. Tamoni bagwi net problem si do, tamo bagwi jani hello dol, hello ba dol nwng phaiya baloka. Bai se exam rokni khobor dol. Kaham da tong, mai da chakha? SK full form shortcut hinwi sao. Thansa tamo rikha sa ya ha cho. Ya ha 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 ha. Lisa Lisa i sadi nwng boroni ba hwnjak. Ai nwng twra gera sale. Ano bwrwi nai rwbai gadi, rwgadi kumui, nai rwgadi kumui. O ma, borjoni samjwng kumui rok tongmai khe saimani ale. Sala sala nwng ano kumui nukya khe nwng thwina pala hwnjak o amai o. Ang le waisa phano harogo rijak ya, rik ya kho hwnjak. Rikya tonglang hai le bwrwi bai kok sabo hwnkhe harok se khe rikhe ha ha kuthuma rok khlai panya. Love you, hwnjak, oh my God. Love you all, guys. Tam tini khe o malik phali asle. Sala khana gari chaloknani phaidi hwnjak. O gari chalokna rok logi san tonglaikha borjoni. O tamo no digi nini wani a baini bwsai da. Nwng photo hormani aboni baini bwsai da. Hwnjak. Kumui song yang thangwi tongwi bai londi kha hinwi samani aboni da. Abo ba. Amo da ni kumui. Omo yana le abo, Omrit si le abo. Omo Omrit dang tongkha. Tamo mwnai ni content rok bwrwi rok mang san san sa. Hai sida bwrwi rok mang sanu ano ro chwla rok se bwrwi ni mang sa hamjago. Bwrwi rwdi ma hinwi sao. Gan rwchap di, gan rwchapnai. Nini bai bai ani kailai panda phuru nwng gari chaloknani hinwi sao. O bai bai, o bai hinwi sao. Borok bo tamo khai tong so hinwi sao. Oi dol, oi sadi dol. Haino tongwi ko live khai tongo. दिल तो पागल है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, हमको तुमसे प्यार है. Gari thansa nini baini mung tamo kubui no hwnjao, nini baini mung tamo pho. Hole, hello dol hwnjao. Hole dol sini samlasa. Hole hole, hole hole. Chimwlang, chimwlang, chimwlang. Laisa hwnjao. Tamo nwng ano regrwi sai tong labo. Phiyok phatirwi naidi. Comment pori di, nono ganda rwchap di hwnjao. Ma comment pori tong, nono jotoni comment pori tong le, dike marasa. A dikini photo no nukya. Oma nini baini mung Lisa da chasukha. Het! Boroni Lisa, Laisa se samlala. Ang mung tana re. Khobor tongo. Boya ansao. Ang bumo. Ish, ish, double meaning choli tongo oro ang buchio. Ish, nwng ta. Ha. Bo se ano hai khai tong ti male. Double meaning choli tong ni nama. Ni saya kapal ja ang ya. Ang ani chwla tong. Oh, so, Lisa, हम गए हो। इसका मतलब क्या है? Lisa no sala, Lisa no sala. Tuma Lisa no sala. Lisa no sala, ma hite. Ang bai ya, ang bai ya. Ang bai ya, ang bai phaina hwnkhe phal khijaknai nwng ang bai. Bwkhani maya, totra twi mailaiya, nono nukya tong si maya. O jadu o rangchak rai, nwng hai dengwi tong ano nukya o. Oh my God, so, tamo blue riyo, so, oro wan tongo re dike. Kaham khe comment pori di ba mwnai. Nwng si atwi wng tong khe ni dol rok ma atwi nwng nai no ta, so, hai tamni comment pori ang nai ba kaham khe kwbak. Comment jotono pori tong bole. Bujakna da muchung so, i bosa ano bujakna muchung twi male. Sro mora dike no phalwi nai iPhone painai o nang tongo mora. Dike nwng khana phaila. Nono romwi phalwi nai ang painai o no. iPhone painai mora. Mora risi nangjak bai naila. Sakhe bono blur di, blur di, blur di, nono blur rwliya tai. Blur rwliya tai. Phone blur ya. Blue. Blue नहीं होगा रे, blue नहीं होगा। Nahi hoga re, nahi hoga, nahi hoga re, nahi hoga. Nahi hoga re, nahi hoga. Thoko, bujakna da muchung twi se. Live khaigana, only 20 minutes. Ha, ha? Live khainani, nwng da live khaina? Kubui da? Tongo de ka, live off khaigana. Sala nini bai ni mung Lisa no na, Lisa ya. Bini bai ni bumung ba bo se Omrita se. Mora hinkhe ba kwthwi se bwla, kwthwi ta, nwng tamo nwng kaijaknai ta kaijak ya ang bai hinjak, oh my God. Kaijaknai ta nwng bai ma kaijak sina, nono borok khim mansina. Ma mwkhang bo swi mwkhang jejak nwng sabo, blur ya khe nwng kwpawano hinjak, mora sa tere ta hindi ta swrai di tha tha tangjaknai chengra phano belai ma rwngo mora. Ang olo soi soi wngwi tongkha horogo. Biyang thana biyang thangya dike, oh dike, hinwi ma tongano. Aapki boyfriend hai kya? Mera boyfriend nahi hai, I'm single forever, single forever. Ha, anjak thansa sala nwng LB khainai, anjak ang phai tongo sala nini live o. Khainai le bo, khub khainai. Khub khainai bo, ang saimano khaiya. Huta sai tong bo, huta, huta, huta bo. Chalak sai tong, chalak, chalak, chalak. Humko tumse pyar hai. Lama kwrwi, lama kwrwi sok tong phaikha, bwkhani jala bujiya nwng ani pa, satro. Nono hamjakmani yaphuruni simi, homework khlai maya khe tamoni simi kisa gana phaio. Mwnwi kwlang thango, gana nugwi nono khapang serang phaio. Sala LB khaikhe ang ani para o misti bak chari wani, misti bak chari di, sukriya anso. I'm single forever. Thik no, nwng kaisa YouTuber no, ang kha kaio nwng se aro nwng tong khe, nuk tong khe ni content bo aroi no ta hanso. Bujiya ang nini kok tam rw sabai o tam jen rok. Ang tam khlai tong ba, ang live khai tongo, comment pori tongo, joto bai kok sai tongo bole tam ba. Hello hansa, hello Rabi, hello. Ang tamo khlai tong ba? Sala nini bai ni para Bisramganj da hinkha mo hinsa. Bini bai para bai sala ha Mandai o. Tangjagan dikena. Nana ang khiro bo ekranani. Kaun sa shehar mein rehti ho? Kaun mein? Tini nuknai pura ano ani LB o bo, hinkhe borok bangnai ta kom hinmano 42 rok wngnai dol rok phainai ta bwrwi rok hwn satiro. Ha? Oh my God. Oh my God. Kubui no ang super chat ri horo super chat rohor me kuna. Ri rohornai se ang nai di. Dothani, dothani khaidi thani ang tamo hop khainai hinkhe ang do naigena. Ni bwswk sahos tong naigena. Bwswk power tong naigena ni tin powerful la kumu hinsa o amayo. Nono nukya tong simaya. Bukhuo risi tong ani mokol muktwi ranjak ani hinsa. Omayo. Nwng kokthai rwngo no ani khikorok bumung. Nwng to da nukha ba, nukya khe nukya romwi phano ang bo nainai. Hindi itna acha nahi hai. Mera thaka mafi chahta hu hinjak. Mera bhi itna acha nahi hai Hindi, broken Hindi. Thansa live khaidi nini power phunuknai, phunukya hinjak. Ei kola sa phaikya ma, phunukha nukha da tini khe. Pencil. Bahai ma tong tini sade. Nwng phunuk di sabla sa. O khai phaina, phaina dano. Phainai ta phaiyang sa. Sadi koita phainai. Phaya siming na. Na ja tamo. Mo kirma sing je ta kirma sing chang na sa nwng simi phunuk di sabla ha. Lisa, bye. Nwng din live khaima je saimi off khai 2 ghonta ni pore se nugo ang. Sorry bai, tini phai maliya, nwng kheno koida o phainai sai khalang di. Gaon mein rehti ho kya ha? Tamoni aro okra chakra kwrwi tongmo nai hinso. Okra chakra sabo tong ba? Jotono tong bwle eko friend rok ta jotono. Tamung ba ang kunu kok hamya rok da saba. At like, thank you bai. Ani khikrok bung ba wachirjak se wngnai nini mora. Lachima singsa ha ha lachi khacha. Iko moi, iko moi, iko putu beng thaka bino da summer. Da summer se mo to. Bo bini short film pumo. Norok naibai jotono kok wanjwi tuphu. Ang naikhe tini full no koidin oi se dan se kamo. Acha, bithi diyon lagbo, acha, osot ni pan salia, osot ni saji ta, Bangla kok sa hwnkhe ba, bithi, bithi ni sai tong langmani ma mani se ka. Salsa nwng ano subscribe khai, Jak da sala hinjak. Sala nwng ano tamo swk Sonju no solsa doctor bo hinjak. Miya Sonju hinwi se bono kharchi melo bui photo bujak bai kha ma khna da. Photo bujak se bokhe matha se maya buta khaini photo bujak kha ang bai hin tong kho. Yang khai olo khai Sonju no solo hin sajak kha. Ang phaiya tai Lisa tini watwi phai ri se haino phainai o hinjak. O ang khe no se nukya. 2 ghonta ni pore se nugo. O ma bai buro live khaiya se. Nge nwng waisa puro saya diba ang iko. Nok kwtalo thangkhe ta, borok jeni thangkha hinkhe wifi ni se khwlainai live hinwi nai, net hamya hinwi nai, hinkhe ma khe khaya kona tong ta, sini natok se nugwi rwo. Ye gamsa wala kon he? Ye Da Shankar he, Da Shankar, nwng bo class pori sa mwnai hinjak, ang college paikha dara sala. Nwng ano subscribe khaijak da sagari. Khaijak nono bo aat jona ni phuru nono noi jona khai rwo. Ai sat jona pura aat jona khai rwo. Hwnkhe ang aat jona ni phuru noi jona khai rwo mora sadi khe. Borok se hai khe sadi hin sao hinkhe ba saka to bithi bithi hinwi ang sai tongmani ang naikhe tini. Hur bithi bathang lagto na amar brandi bala han sai thango hala. Mamni suka. Tabuk le naisinai da nwng ano sadi. I naisinai phunuk le nini photo. Girlfriend song. Pinaki and Sonjo. Omo a Sonjo ya phano. Mai chana le samana mai cha hana. Bai mai cha kha. Doctor Asuda hin sao. Asuda doctor hi da. Ani brandi na ha sabla hin sai thang. Thwinai ang le mamoni suka. Ang Sonjo ya, nwng to Sonjo ya. Sonjo no solo ta nwng hai pa ni mwnai rok chwng na bo. Girlfriend, friend, so akon what, wait khai di, okay. Ha, Bengali language, ha, Bengali language. Big fan da Sonjo. Mo boroni Sonjo ba? Thwinai ang le. Bo se tini puila nono nungma bai hinwi rwchabwi tongmani mamoni swkang love marriage ni se samni love marriage rok abo. Ang bo sono se chao, chao. Thansa official, ang sono se. Hawa, hawa kiya, ha, ha, cha. Hawa, hawa. Oi, ni photo ta rwkha mo motom, nai nangke nangke. O, cha. Lis, cha, sati. Ang mwnwi tongo mwnwi, kaisa kok muitu mani. Ang tamo kok muitu mani mwnwi tong sai jama norok. Lisa nini love hwnso. Love tamo? कैसे तुझसे दिल ना लगाए हूँ। Tum, tamo muitu manso. Muitu manta. Acha, koidin hoise? Koidin hoise? Acha, koidin hoise? 1 mas, 1 sapta ni 1 mas, 1 bosor. Engkhe, oh, 1 sapta, 1 sapta, 1 sapta, 6 din, 1 sapta, 1 sapta. Ang saimano, nwng Sonju ya, hai phano belai original hai, jo, i Sonju, Sonju ni bini, buni dara sumo, iko naidi, hinse, okay, naigena, acha laga mere ko. Ang solya ba se solo ano, jo, ang solya ba se solo ano, ha, ha, thuro, jo, orange color ni, jo. Ko. Acha, koidin hoise? Ami kemne osor ditam? Sas, ukta hobo. Sas rwya ta? Lomba sas, hinse. Gayang bo. Kisa na o, bini thako samjak naina hini phaima se bogwi thaka. Sabo ba. Mo boyar singna, mora boyar ya dana. Mora boyar sile. Boyar gunda hana je dana, ani life phaphanya. Ang sinci male nana, nang sabo kha. Muko motom no naigena. Motom twi lele, motom twi lele. Motom ta aswk naithok sano. Phitang thangkha. Motom no khogwi manai sine. Nini life tamoni? Bai Parmita song khe tamo phaiya sa hansa. Nini live tamoni bai Parmita song khe. O bai Parmita song bai khe phaisinai se ani live o. Thansa mwnwi tongkha. Omo khai phuru je ma mwnwi kha ha hansa. Nwng mwnwi tongo ang saiman tongo ah jaga nukya diba. Hai khe naisik je mwnwi tongo je kok satok ta ang da Songkor song khe to khai oi bas mwnwi ya to kon he. Mujhe pata nahi hai ye kon hai. Lisa ba balai no mwnwi mano a Sonju bo S bai Samahor bo S bai so i borok twins wngna. Hwnkhe bini babu bono phalwi ri hokana. Haini bagwi si boini jaga sogwi tongwi o. Sabo tamo sa bahai mora nwng da i kok rwngma se ma rwla sa nwng ba life ni partner bahai wngnai sadi hinwi. Life ni partner, life partner de ani de, ang chajakmani de, nini bwsai hinwi sabo ani bwsai. Motom nwng de, nono le ang naithokjak hai se, ang no chajak kha. Ang no naithokjak khe motom se ha ha hinwi. Tora hamjak sadi mwsang. Logi logi manjagwi tongo. Ang je mwnwi tongo aphuru ni kok nugwi. O bora ano. Tini onek prank kotor khaina nai tongo ne. Sansono phal rohoro ani papa 50 taka khai agi. Non se phalwi rohorkhana. Non se phal rohorkhana. 2 taka khai. Dustbin rokni se malang khana nono. Nwng ano hada hamjak kha sadi hinsa. Omo subject swngma hai khe swngwi tongkhe naikhe de. Ang buini live nai phuru khe phai bwla sanjo Parmita Reang chwng phaio hai de aphuru. Nwng Sanju wngmano dara nwng shooting khai mankha i Sanju hwnwi bumung rwna di ta nwng bo sabo channel support khaijak. Janai tong sadi ang khai rinai jo khai rinai pui ko Robi khai rina pui mwnai Robi, sabono khainai pui sadi shooting hinwi tamo nunui hinwi nunui thansa tam tata rok bai tongkha se mera description padh ke batao. Nini description, boro nini description o tam tong ba, sala kaham da anchao. Thansa official training nagana anchao. Bo ting tong se, ting tong se. Ta samar ting tong tongma jaga se tong bo, agoi ting tong je nani gonta tongma jaga. Tabuk se ang America ni phaio sala se. America ni da phaine, ma, sajaka tamo mwnai nwng college pori twtwi aswk. Faltu sa mwnai chaya tong khe na kadi jo. Tuma faltu wngkha boi si taya hai. Ang tuma faltu wngkha ba, chuak na nungwi tong ang oro. Naya Sanju hin ang Samar se hinkhai bo ba kuphung se bwla Sanju ba bahai soljak. Bai wana mane mwkhango se solo do. Nini mokol bori, nini mokol hwnkha hwnkhe nini bukung, nini sengkari rok hwnkha hwnkhe solo ta. Bo to teisa kuphung no. Sabo to hwnso. Bo taisa kuphung no. Nwng tong ta. Nwng sei thangkha hwnkhe gonta ni tabuk gonta tongma jaga ni. Ang promise khaikha hwnkhe nwng tamo khainai sa. Thansa, ang promise khaikha hwnkhe nwng tamo khainai sa, ang saimanya. YouTube description. Okay, nainai. Lisa, nwng belaino hamjak koto. Ha? Lisa, nwng belaino hamjak koto. Hamjak koto mane, ang bo short film ma khainai, a khaidi naigwi nono bai khe khai. Bwkha bisingo nini bagwi imang kotor nugwi uansukjak lama ta korodi nwng. Ulo khai hai hai ma hinai no pa nwng aswk kok rwngbo mora. Kaisa swk bijap rok kari risi de, mora no malai khe bunani, walainani Sonjo tongkhuri hinso. Walainani tangwi sa. Bini sengkari rok phui rwbai di hwnkhe nini hai ta khlai di. Lisa daily Lal Bahadur ni pukhiri paro kok sawi tongo hinsa. Ni pukhiri paro daily kok sai tongo yongkha warjagwi thap thap kai buwi. Oh, tamjani lengjak kha buta Porjit kai. Tamo samung da leng. Thuna hi sama da lengwi tongo ta khai. Ta se lengkha ba se. Lisa nwng kaijak phuru sait jon chwla kap mano. Tamni sait jon chwla kap masa. Nini kok sama rok kisa kaham khe sadi mwnai. O kaham khe sai tongya diba Tiprasa Lifestyle. Nono ang nukjak Agartala o Lisa da wngnai. Omo Lisa da wngnai omo buphuru nuksa kanu no. Bwrwi no kok wanjwi je big fan da Somor hinwi. Big fan. Nono hamjaknai chwla bangmani je buko hambai Thansa Official so kokno ba chwng sakai si sajak bwla sa so i nwng ta aswk kok rwng sa mora sa. Ei, mai da chakha le sa, chwng ma chakha bai, nwng tam khai tong sa, mai da chakha. Miss you bai, nwng sa ani favorite bai. Nini bachwi tongthokjak tongo, tangwi bo Lisa, tamni tongthokjak sa? Mungsa swk cha rwkha na nwng tini, abo tongthokjak ta, ri rok pai rwkha na. Ya, ya, hwnjak bai Sam, ani logi logi phaio hwnjak, o tamni logi logi sa, hoi bai da Sanju phaijak naidi hwnjak, ani khitung bai Sam hwnjak, Lisa ani khum khai hwnjak, hor rwphainai, moi kabui tong, nwng omo simi no nanai wngna la, bomo bai bomo nanai ba, tam nang sadi tai, aloe vera rok de na. Tam tam nang sadi. PK no ta ang kisa. Mane? Tam bai mai chakha bai. Sabo PK situ o wansa bari ni khok tumani mung omo simi no wngo. Okay, okay. Rwphainai, rwphainai ta wanani chinta korisna. PK mane prank se o. Acha, sabo Amir Khan tongba oro, Amir Khan. Thwinai no kok rok khe ne. Ang mwtwrwi hai tong tin da tin thuna bagwi si tin live khe. Ang mwtwrwi phaijak kha, miya nai khe mwkhang ma sujak nai mo. Tamani comment phai ang to. O loro. Dabai lelo dabai. Ang da PK wngsi hinso thik ya da thansa mwnai hinso. Ni lifestyle da saimano mwnai hinso. Saimano muchung khai ani daily vlog naidi mwnai nini DP change khaidi hinso. Kumui hinso kumui nini DP change khaidi ta thudi miyani hai khe le bwsai tongdi. A le bwsai ma tong sini mokol bwsai ani duko thuklubjak tong saiman. Iki langta bachajak Amir Khan, radio. Kwbai twi hinso, a sala DP change khai tongo hinso, prank ni mung tabuk PK, o acha, lama himphuru nono nukmani bwkhao hamjakma torogwi thangkha, sai rikha ba nwng ba hamjakya da wngno sawi si man liya bwkhani kokno, uff. Nwng le bwrwi rok khe poti nai ta, ha ha jao bai Sam ni mung hoki bothrai. Mwtwrwi hai khe mwnwi no mwnwi no muchung yang tho. Da Somor no phunukdi, Somor da Somor no ko. Sengkari bai matari bai. Tamo ta thudi to, tuya tuya. Mo da Songkor no agoi. Da Samol no mo ai da Somor. Goi sengkari matari bai chala la kama si. Basi ba beng ni situ. Ai dara basi beng sagari. Basi beng sadi. Berai grana, boro berai na. Agoi bui olo khe phainai live rogo borok chwla ni photo rok phunuk tongkha ni chwla da rok phano tongbai si. Tamo zoom khai khe ansa. Iya tei khe phunuk di ta ansa ang phunuk kha le. Bui olo khe ano zoom khaijak rok nugui borok ni chwla da rok phano tongbai bai si. Jompui jola ansa. Tamo Jompui jola. O Jompui jola ni bwrwi hwnma se. Tamo Jompui jola rok hinto. Amo bo da naidi da Sonjoni hai da bwrwi wng tongnani same to same hwnkhe thwikha norok. Swlai jaklai tonglai ano. Bo bo mo mani sla, bo bo mo mani sla. Nokno pura khe korojaknai nong bwrwi rok. Sonjono nukha hwnkhe da Sonjono nukha hwnkhe romwi tongwi ano. Yang nini bwrwi ta, khe da Sonjono bwrwi bo nono nukha hwnkhe romwi rwktharwi phaikhe tong sidi ses. Sala DP change khaikhe hinsa pa. Waisino rokojak. Aram nangkha hinsa. Tamo no aram nang. Aram nang. Tamo no bwsbai khe aram nang abo. Lisa misa tongdi kisa misa khe hinsa. Mora phaila nono village phalgana nono. Nono phalwi nai scooty paina nango ang. Tamni kheno office open salaiba. Ni bai khasuk text khai tongkha. Ani Instagram bo ang bai kurung di hinsa, kurung gana ako. Khulumkha mora hinsa. Mora kaki samo lwng tang hai mora sa tang khai tong mai chathar phaikena bujora chakha totro jora chakha bokhorok jora. Bai sam village biyang thangkho hinsa iko. Village phaikhe, ani tong scooty na haidi hinsa, phaidi mora nini scooty nono phalwi rwno photo phunukmani aram nango hinsa, nini phunukna da tongmani khe nini phunuk sinda, zoom khai phunukna nini, tabuk da Songkorni bihik khe bejal lai thangkha bihik khe ani bwrwini bai ta ang khe kusu chamri ta da Songkor khe okra chamri ta, o norok obo da. Ek nogo da, same mane soi soi bini obo da. Bini buprangjwk bai da soi soi. Nukja, nukya da, DP rwjak hinsa nukha. Horo thuphuru nono ang imang nukmani saisi manliyo. Adisa nwng naikha, tophano se maya. Torokjak nini sampli, oh my God. Village ni kolsa nana thangma se village khar thangkha, thangkha kharwi. Tong ang oro no hinsa hai hinsa, kaisa nok ni no hinsa, o hwnkhe chakha wala sa. Khe doni bwrwi no phunuk ta dara chwngno bo, nono sim nai ta khaida, doni bwrwi no phunuk ta bachai no bo. Chwngkhe nono sim da nai tong sida ne. Khi kwrak jora, khi korok jora chakha tini, nwng khe bwswk jora chakha sa hinsa. Ang bo chakha tw totra jora khe, tamo songkha ba tini, kaki samol. Kaki samol, tamo mai chala ha. Ma khar sinai no ble, kolsa sina hwn khe ma, kolnwi hwn khe khar glak khamo ta. Tei ang thansa nwng khe latha na di, ni man tini to puita da mankha na. Tuma latha ni. Wngkha ansa. Tamo wngkha Da Shankar ni tai kaisa YouTube channel o naidi, Life of Da Shankar oro tongo hinsa. Oh, acha, ako tamo vlog o de? Bini sali no de nainai, nini bwrwi no ta bachai no. Ako bo vlog bwswk balukjak sadi. Bini sali rok de hinwi sa aro. Title rok tamo hinwi rijak ba, mangso bwtwi songo, o mangso bwtwi de, mangso bwtwi tei meda no, latha bo kolok, latha bo kolok hinsa, latha bo kolok phu, thansa nadi phu, latha nadi phu, nwng olo bura wngkha latha songna nangano, kunu ya hinsa. Kunu ya simi da, mutari rok kwrwi ya nongni. Kwbangma vlog o tongo chwng, hinsa. O, norok khoroknwi khai tongo, nono nukha hinkhe to sini wano, hinkhe bachai no to bai khe sini najak. Nini gana o hwnkhe sai mansinai tena. Borok kaijakna ba dara norok, hai khobor rok ta rwya rok tang twrwng to, khobor rwdi, hello, hello. Mokol si, mokolni muktwi watwi jora hao kwlaiya, ani swrapsani bagwi maya phunugwi nwngba tamo kwlangwi thangkha. Line line se tongo thumbnail o no ano nugano, okay. Hwnkhe nainai ta. Oi saba bo onso. Siro sabjani siniya basa. Nukhai bujinai ta, okay, okay. Ako kaila bari khobor ta chwngno, borok ta thang ta dara. Bo he thansa mani ja. Karina Kapoor de wngkha omo. Karina Kapoor no, Karina Kapoor se, 20 bosor pore kaijaknai ani 12 bosor chikuk. Ish. Nini ba 26 ble, motom khe hua, thansa mwnwi tongo, like done, Karina, Karina Kapoor de, like done, thank you. Bajui miya mos malai tiya ba, dadin thang pai tikha na, ano nukya. Ani YouTube channel bai kwrwng di, ani channel omo channel ya Tiprasa Lifestyle o channel o thangwi subscribe khai di. Tai ang bai kwrwng di Instagram bo, ima kwrwng nai ta. Mo channel o subscribe khai rwbai rwlai di guys. Bobo nini short story film no da. 25 se, oh, 25 hwnkha khe nwng 13 khe kaijaknai hai da, ba khobor da ko ta pok di ta. Hi, hello. Oi didi, ang bai Malabi no naigwna so. Nini nok ganani boya, ni kami ganani boya. Haino le, haino didi nung changwi yang maya. Muchungya, muchungya, didi nungjaknani. Ani kha o bo tongo kisa hamjakmani. Nini nok ganani boya, nini kami ganani boya. Haino le, haino nung bai didi nungjagwi yang maya. Nung bai gusti bo sok laiya, nung bai sibo sini laiya. Haino le, haino ang didi nungjagwi maya. Ang aro bai Parmita Reang songni lifestyle rok tongo. Okay, okay. Naiyano e hinsa. Okay, short story film no bo join khailai do, riwano nini oro live khairinai do hinsa. Okay, okay. Borok send rok khaidi ta nini card rok. O buji kha hinsa, tamo buji kha sa. Mar bole song rwdi hinsa, song rwphinda, wa wa kya baat hai Lisa, nice song. Taisa rwphina da. Nini nok ganani boya, nini kami ganani boya, haino le haino ang didi ringjagwi maya. Muchungya, muchungya, didi ringjaknani. Ani kha o bo tongo kisa hamjakmani. Nini nok ganani boya, nini kami ganani boya. Haino le haino didi ringjagwi yang maya. Nung bai gusti bo sok laiya, nung bai sibo sini laiya. Haino le haino ang didi ringjagwi maya. O didi ta ring di nwng, hai khe le wng lai glak, ta nung di nwng, hai khe le wng lai glak. Didi, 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 o didi ta nung di nwng, jala, jala nango kha o. Mar wngkha. Jala, jala, nango kha o, borok mamani kha. Baithang, baithing, o tamo balting kaisa tam di logi, okay do, nwng tam la hwnkhe. Norok tam di do, norok mwsalai da balti tam kaisa. Tamo nung na sa, nono hwnsa. Ang saimanya. Jala, jala, nango kha o, o didi ta nung di nwng, hai khe le wng lai khe, ayang puta thwi lai kha tini le pabore, pa wa wa kya baat hai, aunty so, ano ti dan saka, aunty dan saka. Jala, jala, nango kha o, ang gana tong khe gola tam kho muncho, tas tam pai di gola rok, balti rok te he, deg rok te he, kathi rok te he di to. Ningkal bari phuru ang gana chamnai hinkhe ang twi di, ang gana chamnai. Balting bai waisa no du du dana, amso du du dana, na. Tamoni sakha bo, tamoni tamo meaning sagani hai tinsa. Muchungya, muchungya, didi nungjaknani, ani kha o bo tongo kisa hamjakmani. Nini nok ganani boya, nini kami ganani boya. Nung bai gusti bo soklaiya. Haiphano nini amani sito ang. Nung bai gusti bo soklaiya. Nung bai sibo sini laiya. Haino le haino ang didi nungjagwi maya. Lisa maisa phuru chini video naidi dong. Khi kolok kolok khe kokma nugwi. Ish, naiya, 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 naiya. Mairung muirung khitar ba kharani na video nukhe o muitu mankha. Ma, ai. Borok malwi tongo kha bo malyang. Hi, hello. Instagram ni nwng ta sadi, Instagram ni mung tamsa. Ani Instagram kwrwi. Takhum tak, takhum tak, nini buma kwkak hinso. Mora, nini se kwkak bwla. Mwsai tongkha ang, mwsai tongkha ang hinso. O mwsadi, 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 gana phinano. Nono nase naiya ang le, nono nase naiya ang le. Last o khai, nono nase naiya ang le, nono nase naiya ang le hinwi ta. Mal sokha, o mal belai sa, boro mal, mal, mal tokha ba ridi sa. Nini Instagram ni mung tamo? Ani Instagram kwrwi. Ni Instagram so, bo ni Instagram ni. Iko tam sanai khe mang na, mar tong hai chin so. Sikla bura hai, mwkhang bo bura hai. Sikla bura hai, mwkhang bo bura hai. Nai nai di, nai nai di, aina basaui. Hwnkhe ang le sikili, bwkha ani bokili, nwng hai umur kwbang no naiya ang, ang nono mwsajak nugui se tongkhe ta gola khepjak. Khepjak tamwi chosma kwbai thubui. Ni Kalbari bo da. Oi, ang viral wngnai kubui ni Kalbari khobor di kubui ta pok di phiya. Nai di, ang live rok khaya phano ani comment rok phano khai di, ani video rogo phano ni Kalbari wngna nai khe do. Ang tipang contact khaya nungbai. Bisramganj bazar ni kada kuti chaui kok rwng tongkha. Ta pa ang kada kuti chanai bahai le khub. Watwi phaijak, tamni watwi hwnkhe sa phaidi ang bai, ang na phainai nono. Ho nwng ang na phainai hai de, ta khe musuk gari tei hai do, musuk gari kaithalainai. Kada kuti boys, kada kuti. Kada kuti, e khainai hinsa. Ang mwsanai hai se piring gola kaisa gift rw phainai do. Abono tam sini tamwi debwi phano tongthung saimaya. Debjak phano kai phainai do mwsagranai kisa rwchabwi. Do, I love you hinma gana hinsa. I love you hinma gana. Boro ani channel subscribe ridi haino saimanai hinsa. Bobo bani channel. Omo da. Omo ni channel diba? Naikhe abo ta kaisa aboni channel da. Nini nok ganani boya, nini kami ganani boya. Ang YouTube start khaina nai tongo, music album khaina hinwi tongo. Bomo, bo channel o. Omo no ta, o, omo khaijak chwng nale. Khaijak omo. Khaijak. Omo khaijak. O dino nang khairwi da. Naina hinwi nono olo. Car no tunai bike chalok maya hinsa o car tei hinya po. Chwng pajon aswk thangano hinwi nai to. Pa mwnai da. Songkar no boro pik na khwn so. Video ni sabo bai. Ang muitu man tongkha boya bole purana sik new hai new. Mera boyfriend new hai. Purana nahi hai. Ani Instagram mung Tiprasa Lifestyle aro ni photo ni village nickname tai ni kolif tamo kolif, tamo comment lai thangkha. Live song, live song, ku live song da, ku live song, ku live, ku live dan se gata mungkha. Ku live song sera ma khainai mwnai hinso bike rwdi, bike rwmano hinkhe nono ang nugui se tongkha, tamo sajak hinso dek rok, kathi rok, ang gola bai kathi kongsa tei hinwi to, hinkhe tas tam kha dwngsa khe kanya kunyo jamai jumai ma mwsamai phiya, basai hinkhe ba mwsari man bole dara duro mwsai mano. Da Songkor bai da music video khainai hinso. Iko da Songkor bai music video khainai da Somor. Bike hinso Google Pay number sadi 10 taka price rwi rwano. Ang school o thang phuru ice cream chawi thang di nwng hinso. Mora iko bura hota super set ona rwgya rwno. Iko yang dollar chino nuk tong ya da super set hori. Ani Instagram mung Tiprasa Lifestyle, aroni photo ni ma comment rwi rwi khaio. New ta hindi nang khe kwtal hindi ta hi new se nai ang. New hai mera boyfriend new. पुराना पुराना मैं नहीं जानती हूँ। सिर्फ मैं न्यू जानती हूँ, न्यू। Hari English salai gana, 13 lakh hinwi sao, 13 lakh. O tamo 13 lakh bai. O 13 like hinwi sao na, o. Thank you bai. Hambai, hambai, sab sab tong comment khai the. Mwkhra khupui rok tong comment khai mas phano rang magana dur ja. Hai rohode gan sab khana wan mura nang ana hamjaya diba rang rohode hamjak ang khe. Nwng tang rang rohor khe bui joto nukbai glak diba. Ba, ri asle pura rang gwnang hai pura lisan maya khai care khai hwnwi sajakna. Muchungya, muchungya, didi nukjaknani. Da Somorno tamo swk ani comment hai mang si nuk tong sio ang thu jo. Ani comment hai mang si nuk tong sio. Tangwi inner line permit khainai ang no norokni bagwi. O, okay, ani ano rwdi 13 lakh rang hwnso. Tade ang nono bono rang naisa, nwng se rang manai ano free hwnso, mwnai rokno ba dara rok rang mar ta lakh lakh hwnso. Lakh lakh sukriya, lakh lakh salka phaikhe thang kha PUBG time wngkha. Ma salka nwng buphuru phaiba buphuru thang ase comment hwnso. Dara tini tamo songkha? Tamo mui chakha mwnai hinso tok bahan bai mui awandur bai nwng le nwng siri de ano rang. Mora nwng siri de ang kaijakna rang kwrwi wngwi tongo. Kaijak khe kaijak pai ma chwng mora. Riyas rang rwgari kaijaknani. Thansa mwkhang nukhe ang ma mwnwi-o. Nono le tei rohorya hinso. Boro rohorya. Nong nogo twlang khe tai rohorya hai da no. Narwgwi de paina hin tongkha tamo. Sele o hwnkhe ba, bapare. Oi dara. Kisti thwimani boro phob abo. Ayang gonda phob. Ma khairok swkang. Kaka muk bai chao o. Blue kwrwi hinkhe teibo siniya hai wng atom sancho. O emoji ni bagwi de o, o. Bujikha. O, saimaka. Swlai tangkhe no. Tini pun kada kuti mui hincho. Nwng pun ba noksa hai de. Sao pun ba chamani ang to chaya. I hincho. O nok nok hamjwk swnamjak na motom. Motom nok nok hamjwk swnamjak sini hai de ano. Hinkhe ba bag thain thai de mwswk ma talang ala sa. Kolkata, Phopsio Park, Circus kana. Gana wansa. O dara. Oma, ala a hachama rogo phobwi kabui ne khatangwi tongo lase. Khairokma singsa aswk. Thangano tongmani bwle baluk kha bwle na. Ma, oma hansa perang masa se ha ha hansa. E bai, bai Susmita, ni ang nono gan taisa khwna, tangsa khwna rwano. Kumo hinso Mostan bai Pepu phaiya khuda hansa phaiya kole. Swi se warjagwi thangsi o bua habliya wngwi se. Ha? Sabo swi warjak dara? Nwng da? Da Songkor se bwle, "I, ang bo nwng hai kaijagwi bwsa bamrwi tongnani, nwng bai kaijagwi bwsa bamrwi tongnani no hin tong, nwng belai kwalik balik wngo," hwnsa o morasa. Tamo nini mwkhang ye phunukya mang hino, phunukgano like then thank you bai, bai tamo mai chaka rwchap de hwnsa. Thajeng rwchap suka khe phang phainai kwrwi. Kumui ni fans bang bwlasa, i bango bango vlog khai rinai berai murubo hinso. Vlog khai rinai berai do, okay, phai hino do. Ani hampo diboro chibuk sukbai sukjakna naikha nangliya bai se, oma chibuk sukbai. Ma thwini ang le ta kapdi sala nini kumui chuak se nwng tongo nini bailisa bokmani o morok rok le ang waro but wan hapliya. Hinkhe nwng injection rok ma rwjakha dara? Boroni swi cha lamani swi da? Mora sale tabuk khe ani life o si phailiya ancha. Oma kumui, ta hai rok hinwi sa kumui, oma mokolok rok bonchak mang se ani. Ang tai se mai tongkha phai no kumui haiya ba, hai rok ta handi kumui. Mai chaka chaka kumui kaham toto. I dara Ripon kisti no yango no phaka. Ang hwnwi ang bo chongo hinwi sao. Ayang o siri kapkha pho, o ma hinwi sao. Thangkha ani ni mwkhang phunukya wngkha. Khali kobor ani nono gana manwi. Phungni simi dukhu ang skin paliya, war phano swini bua kakjak wngna hinwi sao. O, swi bua kwrwi kha na. Haini bagwi, bahai khe warjak kha dara borok tharwi tha. Thansa nini bai no khatang tongkha hinwi sao. Namaskar, ang thangkha Lisa nono imang nugwi thuma sao than thudi morasa. RP mwnai bahai khobor hinwi sao. Swi warjak pho, dari pon. Ma swirok warjak, swirokno abono dumsa khe dumrwna nang phai khe nang lai se sati rok twi chakhe sati bokong rok thora chakhe kolokma khlainai haino hur chakhe hurni maro. Kirwa mar kheno swirokno hai swirokbo sikiri mano se hai nasigwi tongo hai pora pora khe. Lisa nwng belai no gan rwchap mano, gan rwchap mano ang pura nini live ani WhatsApp status rijak ani dol rok wanajak kha ha ha pa tamoni rwkha se gan rwchap ma rok da ri rwkha se ni thwi khe ang khe le. Kini dolong kisa subscribe rok khai dini sata. O hinso phungo bo SOD bai kutukjakmani miya duty yakarwi kistino naina thangmani bai. O hai phano ta bujina nango ta borok bo. Khoroksa borok hai wngwi tongo, tei se bong ayang aswk sinijak kwrwi ni. Alisa miya imango nwng se ano mai khurui charwma nugo. O mora nwng ayuk barwi tongo, thwina kasukha. Mora teisa khuji khe tong oro di, swi kiru ang, ang tei kiru, oma a swino nukha hwnkhe ang hai buini kuna kuna ma habu, swino le ang thwinai o, bwkha se lwgla wngwi tongo, swino bwtharwi chana se nangkha, oma nwng chana da, bai sus ta sasidi tini mar se ani life hinwi khaijakno hinwi. O khaijak da, ako screen record rok da khai gan rok da ri rwkha no dara nwngla, ang bo warjak kha bwle swi, 19 ta injection nangkha ta, omthai guri da rwjak injection nangkhai tamo borok rwjak sa, dibor ani hampuchi bo warjak na phung nangliya nai phung nangliya wngwi se sukmani chibuk sukle tei mar hai si ano nugwi se nini live o rijak hinkhe ba anjak. Acha. Lisa nini channel ni link chini WhatsApp daga chopa group, chopa group o rwjak ang bor chopo daga chopa group. Tamo daga chopa group rok abo daga chopa group rok hinwi tongo hai de nokni daga chopa group tong. Tang khlai lai se norok daga chopa group ta daga lai. Lisa nini je o somoi hamya wngna RP mwnai hai se ang bo swi warjago thaisingo bua paliya ta ba bai se paliya bai se somoi hamya bai hinwi dara nwng injection rwjak kha hinkhe. Ano kiri suka. Yago rwjago 20 ta rwnai tongmani rwliya ta adino tamni bagwi jani. O, nwng buino khe abono janu rok hwno, abo bagwi janu hwnwi sok paio. Oma, doctor naijak di hai phano miyani video bo restriction rwjak hinwi. Tamni bagwi daga choba group bo chuwak nwngmani video simi rwlaio. Omayo, tamo daga choba group bo ma mwnwi khe ang nono kok khnai. Daga choba group bo 289 jon borok tongo, hwnkhe tamo phaiya sa masa phano. Kistini video kom se 70K views phaikha. Iko dara. Hwnkhe nini obo bang khana lasa, dollar wng khana lasa, nwng obo apply ya khaila ha. Nwng rang mang kai chwngno ridi dawi hinwi. Ni rang rwmani doctor naijakna nangya bai. Bua hapjak hapliya hinwi. Chini Lal Bahadur ni swi rok joto ses club o negro rok football thwngnai rok bwthar chapai kha. Kwrwi kha da, chapai kha bebak no. YouTube ni hinwi chuwak nwng khe daga chopa wngo hinwi daga chopa hinwi mung rikha ta hinwi. Wamayu daga chopa rok rwchapjak kha ang onek kubui no. Nini daga chopa group no ang onek interest nangjak kha. Nwng similang thang phaimani se hamya wng tong khana hinwi. I hai dang tong jani thansa kiya hua. Ha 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 hinwi. Dara nwng apply khaikhe da, dari po nwng apply khaikhe na. Ba 6K wngwi thangkha, 6K ni upor wng thangkha bini tabuk haino views bo phaimani marti. Haino bobo wngjak ti. Subscriber o no se nukliya bwle lama o swi rok wngjak bebak talang thangbai khe na. Sai pai khna mororok. Kistini atmani Kolkata no. Kaham wngnai jora ani bo, kaham wngnai jotoni no. Swkang hamya wngkhai olo kaham wngo, swkang kaham khai olo hamya wngo, abo haino dalukjago ta. Dara tamoni maisa kha Ranu Mondol ni video khainai camera paikhe. Ranu Mondol ni ro thanai haino nwng waphar rok bai ripijak kha dara olo. Umakanto stadium o football final da choli kha hwnso. Sidok saimaya abtorok le ko abo saimane da somor saimane. Football tutball lo ang siya. Virat Kohli ni sa hamjago ang. Virat Kohli tam phailiya ano tini anaro. Thangnai Ranu Mondol bai nai ang hwnso. Wamayo Ranu Mondol bai bujak khlai ses dara olo. Thansa mai che khuda. Nukri haikha. Biryani paitlang bai ang Ranu ni bagwi hwnso. Ba biryani de, o biryani thokjago na ba. Bini abo but tongya tongthotok hai wngjak ale nok. Biryani talang thangdi Ranu ni bagwi. Biryani thokjago bo. Bui rohorjak khe ses. Ihi, hwnsa tangwi chaya khwla. Koita chanai sa ang thangjakya. Ang Teliamura o naio chini Tiprasa ni aguli ang hamjakya. Aguli bisi tos tongya. Para para berai tongo ang. O bwkra bari tongwi na dana dara. Ang kisa, ahai bwkra bari ya bwle abo to. Ang tini kisa busy bwla. Like that. Oh, Virat. My God, Virat, my crush. Oh my God. Chuma de, chuma le, hwnba hai kha ang phaikha, ada warwi hwnjak morasa tambai ada warkha camera nai paikha na bai salary bari mani letter simi naising tongo. Ba, bo khe gupuru naisina po, pa same comment so pora swi tongo, so, oh. Ang thwinaikha. Pun bagirina bagwi borok mankhe ang tei khoroknwi haha jak porina bagwi borok mankha po. Dara khe pun baga, wak baga, tam tam rwui sida income, business bai job bai bini hai gorom sida bo bag da subkha peto subya ko tonwi phaina ang nwng bahai rok nanai se saya kungkha ano. Bahai jat nanai ba. Bahai design rok sadi ta ang nono photo rohornai bai Facebook tei. Bo bai design nani sai. Daga sopa group o sabo add wngna muchung hwnsa. Daga sopa group o jesa ang nwngnai rok borok add wngna muchungnai. Je jaga lisa aro no thansa mora rok thwidi tini mango. Hai tamo ma kwlai kisa nini abo. Bwkha rok kwlwi nwng ta hai rok hwnso. Mora kaki samol hai rok ta hwndi tuma tini horo imang rok thwijwk rok hwnso. Ya, bwkha rok kwlwi ani. Hai tamo chamo. Hai tamo mwnwisa pora no swi tongo, ata ni simi swi tongo ta kisa kisa kensa. Ihi nwng pora swi hwnmani mwnwi ang ta kaisa kok se muitu mani mwnwi o. Ang khai khe nwng tamo hwnwi sanai cha hwnmani muitu mani rw. Hakon cha ang wngya hwnso. Ang bo rinai tabuk wak pun tok rok Durga Chomoni para o jaga bolong kwlaijak bekar kwlai aram nangliya hwnso. Hwnkhe ano nini jaga ri si dara. 5000 khe phalila, Lisa bai thansa 120 bosor basi wano hwnsa. Virat Kohli no le ang hamjak su, Virat Kohli no thwi thwinai ang. Mayo pura Virat Kohli chwla bo kaham, borok bo kaham, bwkha bo kaham. Virat Kohli, nini khela rok kwrwi da? Oi naithok di thansa ada da war kha anjo. Mar wngkha ta mole thansa bai Lisa thwitwng hwnma le imang rogo hwnwi. Thansa kumui nuk sidi tabuk le hinsa. Ang pun 50 ta swnamnai puma si. Wah, mayo, aswk kwbangma. Ma dara nwng ba bazar o gari phalwi mankha le hwnkhe ba ang khela thwngliya, ang khela thwngliya, tang khela thwngliya sana. Ani baba khaisor. Ano, ang to rina muchungo, ani papa khaisor ano phano se riya anso. Ani babu bai malai muchung kha ang le. Ani babu no potina muchung tokha. Takhum 30 just toktwi sini simi bagwi. Wamayo dara nwng tamo se khaisi, wamayo tam tam riye. Wariya kho anso picnic thang phuru manwi thajakni bag, tajaknai bag. Hwnkhe bwswk kotor khai nai babai, bwswk jat nanai nwng. Ba picnic thana rok spray nwng tongkhana boni. Thansa sala nwng ano kumui nukya de sala. Ha ha, durui sugar daddy. Durui sugar daddy, sugar daddy. Ni babu khana khe bujagani siya ang kha ansa. Haino si ano Moralisa ang phano. Norokni sai tamo swkang bura wng thwi to hwnsa. Mora phiyung phainai nwng, sok se ani omo hwnsa. Sok de ang bo haino chajago hai phano sab rinai se dara buino mang dwrwi rinai no. Niji naina hwnkhe kosto wng tw. Takhum rima chao bes takhum hwnsa. Takhum to khije khe khiwo. Tamo jobordosti rok, hande jobordosti ringya, bo ringya ta jobordosti ma ringya. Ani yang side o se thansa nwng Virat Kohli ni ayang khe ani yang o side o sala nwng. Ani papa oro tongya, bini posting Meghalaya o se. Hwnkhe ni baba kwrwi sani, ni baba rang rok khogwi nani. Anushka ni husband phaijak, Anushka no divorce rwui nai, ang bai se kaijak se tabuk Virat. Original Virat bai se kaijak, ang bo takhum rio, mando waisa, ang khe Bisramganj o phalwi o hwnso. O, hai ta, ang khe ano phalpai lai kisa, bwswk khe phaljani takhum bwtwi. Nini yang, hwnso. E, ani yang ta, ani yang tongna nang ta. E, kubui no ang bai sa best friend khanai sale. Tini le kubui si salai sinai. Best friend nangwi tongkha ang khoroksa. Best friend sabuk nai sani ang bai. Kubui sao ang. Ha ha, nogo pai rikha soita puma tongo tei bagi rijak tongo tini. O sab naisa dara aswk kwbangma pungkhi rok tokhi rok agoi pungkhi rok hwnkhe naina rok charwna rok sobna rok o kosto belai he bakha hwnkhe tei kosto. Ang khe bwsa paiwi kotor khe phalta ansa o khokmani hamya ansa o. Hello, 18 like done. Thank you, nini ani vlog. Hambai, kaham de tongbai de chakha ang khawano so. Tamo nwng khana, o nwng khana. Nwng ang bai best friend khana. Okay. Best friend khade, oi Lisa Master Para o bo jaga la nini no akon so. Nwng tang khaina la. Nwng tang khaisa, nwng phaina to sadi ke. No na phai nang Bisramganj bazar jora. He se ko nwng khe ang chakha dara. Nwng khe tamo mui rok da songkha, tamo mui rok songkha. Mai je ko ban mui rok to songkha na. Muchungya, muchungya, ata hinjakmani. Manik Sarkar phaikha, "Namaskar, I am kam kam," hinjak. "Namaskar, Manik Sarkar, nono ang dam riya, khupuni isek pan dam riya ang." Prasad chaina kha hinjak. Tamni prasad chaina kha, bruni prasad. Kharchi melani prasad de. Ani ex khe kaham da tong Lisa chai. Nini ex kaham no tong, thaisingo text khai saka tei nwng nukliya ta. Bwsa kaisa 70 taka khe pai, 300 rok khe phalo tanja. Sunday o thangnai bo Kolkata manlai di dara. Ba 70 taka khe phaikhe koi mas rok nangsa nini abo bwsa tonani. Ang berai phainai ta ani pini nogo tha thango ang masa para ho. O phaidi ta khe malai phidi ko khum rok ri horo nono. Tam tam khum nang ba nwng sadi aphuru khe ang nono wansa bari ni khokma rok poito ri hwnai. Tini thang bwla hinso. O sabo tha. Nwng bo da tha. Is tamo pori bo tong bo tabuk B.Ed khai tong. I first semester. First time, first semester, first time. Ang malaiya, amtwi ex rok bai malai de. Next time bora bwrwi kaham ang thajale dara. Nwng nukha khe bwkha duk duk khai. Duk duk, duk duk, tongman khe rok phalo ta gundak bai. Besi sa rw oma hwnkhe ni rang thana sa aro no 70 taka paimani bwswk thang tongna saima. Virat Kohli ni, Virat Kohli bai cricketer si ble, i Virat Kohli si cricketer se, Virat Kohli phaijak, Manik Sarkar bo phaijak ko. Ami nono balu bai si. O Manik Sarkar nwng bura wngkha, nwng thwinai kale, nini bwkha kubung kubung bai kha. Nini amra chara se ani nojoro khoknani. Omo hwnkhe nono nogo to hai khe wnglang nwng. Bag rogo tesa khe dai kharwi thang hai khe ang nono borom ma rwngnai. Apple chara khe kai paikha hwnkhe no amo khok manglakha. O amra kaikha, kaikha. Ei nono nogo to hai phano kunu loss kwrwi. Amra kai rwkha ang ayang chwng ayang kai paikha. Abo tabuk nwng naitugkha maliya. He, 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 nwng bo thango hai da? Hai, kubui da thang. Tin kharchi mela o thango hai da? Ani takhum phalwi no ang mobile paita hinjak ba no bahai income gorom gorom chwla se mora rok hinjak. Ang ani bwrwi sara kebono mokol bai naharya just mwnai bai hinwi simi khabo chongo ani bwrwi no karwi hinjak. Bachwi le onek laki tara. Borok pasu polon rok ba ma khai tongkha. Posu palon rok ba ma khai tongo. Cricketer rok se posu palon khai tongo. Ami thwita na anjak, tumi moira jao. Takhum pali di anjak. To khi khi male ses. Ani amra le chaita no bwthai si thai tongkha anjak. Ba chaita no bwthai thai tongkha. Hwnkhe ma pai phainani nara. Ang le phaiano song rwdi. Tawana di ang le phaiano. O ani jadu yo, o ani jadu yo. No, no, ang pok maya, ma da oi bai cha. Muchung ya, muchung ya, bai ringjaknani. Ani khao bo tongo kisa hamjaknani. Nini nok ganani boyo, nini kami ganani boyo. Income khaimani line rok kubui buino samani chaya se hinjak hai de. Ale kwrwi income. Lisa, good night, good night kano. Ang bui hai bwrwi kwrwi hwnwi bo saya tongo khe tongo ha, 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 anjak. Aboni chao ta dara loyal, loyal. Ai bai. Muchung ya, muchung ya, bai ringjaknani. Bisi rok bai kikrwi, biki rok bai kikrwi rohorjak khana, Anushka Sharma bai, biki rok bai, o, i haino khana. Ani sikla asi tabuk phano balo basi nono ang Manik Sarkar phaikhe, Manik Sarkar no lepten rok sankha de, ihi chwla rok de chini bank balance bo sama chaya se, tei salary manma bo sama chaya se, i, i. Haino bwrwi rok ni khe eko S samaya bo sa, good night, good night. Mai chakha da, i mai chakha, nwng no mai chakha chaslang. Ani amra 4 mas ni pore no 12 mas no thai tongo. Okay, nwng bai ringjak ya hai da ansa. Nini nok ganani boya, nini kami ganani boya, nini nwng bai kusti bo sok laiya, nwng bai sibo sini laiya. Lisa chengrai ya kubui se khum ridi do, ang khumni sok se onek collection khaio ang. Latest paro ang bwswk khoka para rogo thangwi buini nogo bo santo bo wngchok. Nini nogo onek khum bangna lasa short video rok kaisa se ridi hinkhe channel o rwnai tamo rwyang nai sa khum rwnai nwng tai tamo tamo nang sadi sao abono aloe vera rok bo tongo ani aro rose rok bo tongo rwnai ta tamo rwyang nai sa. Chwng buino bagwi rohor bwle tei tamo tamo nang sadi hornai pata pahar rok ri hornai nono. Ang bo buino sayo hinsa, e, chawa bono Manik Sarkar nai kunu dorkar hinsa o. Da konso. Hai ni ba tangwi kabo. Ring de, ring de, kunu ye gan se rwchap khna rw bwle. Gan se rwchap khna rw, tam dukhu nangjak bo hai ni ba. Nini bachwi no call khai gana do. Good night, have a great dream tonight, Lisa and all live this are watching this live. Okay, love you all and always support to Lisa. Thank you, thank you. Dara hambai, tei pas kai kok sere kaham kwrwng khai tonglai toni papa chwngno kaila bari khobor di ang da ai red bai bo hulmang hulmang ani bo tei samnai khe dori dara. Bai business khai man buino sakhe bui nosto khaio. I haino na ani ami leptin riya khitai nok diba hanjak khitai nok rwna pho. Okay, video khai rinai short o YouTube o. Okay, rwde naigena. Ano bo rohor ta nini rw khum naigena nini bahai bahai tong nini rw na mana nai ta. Lisa chwng farm tok rima se chini para ni borok buino hamya hamya sao. Aboni bagwi no khailiya chwng farm nok farm khaima ba tamni farm khaima bo bwsa. Nokni nogo khai diba? Emne se ang rangchak bwsa. Ang khe diamond. Diamond hindi hinkhe ano kisa kok sanai. Chinese lichu sabo sabo nangba hinse Chinese lichu bahai sama. Tara thok ban kwbang da. Bahai khe rinai sa nono hai ang nono rwna phaiphuru khe nwng ano rohor me diba. Nini nogo thangwi ta thangnai ta. Miss India bwrwi sabo sabo nangbai hinse sab sab nangbai po yak tisa de. Kuchugo kana kirijago o. Hwnkhe nokni nogo se khaio hwnkhe tamo na tong sa jani jani joto no jani jani bohok tongo jani jani chana nango jekhe ma khai chalai ta. Nini ani vlog rang bai da ma paino hinso rang bai ma painai na ta bono chini oko boroi rok. Bethogo diamond so, yes, I am diamond and you gold, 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 gold. Sari duniya gold, gold, gold. Mokol nai khe bini bahan kwbak tei bwchwlwi chikon. Oh, bwswk chabo phalnai da. Chara tei phalnai. Bwswk sagar dara. Mokol si bini. O nwngbo diamond no. E nwngbo diamond no. Diamond ba, diamond bwsa ba, sadharon ani dara bai ang poriwi kuchugo kama se ani papa no bui khai bwtharkha. Ha? Wamayo. Ma kiro ang thutu na si ha. Miss India bwrwi si sabo, sabo nangbai, so sab sab nangbai po. Ani papa thwijak se. Tharmai singcha tang hairong bai ba. Ha ha ha, tamo rikha photo hwnsa. Hito nwng si tam je nwng tongkhe chara no 300 hwnsa bwswk kotor sa. Boro manai ba bo, nwng nogo thangwi da manai nai. Boro manai o chara, ha, boro mana per piece, 3000, 300, 300 bo. 300 per piece. Hai phano 200 taka rok khe manglak diba? 200 taka khe 200 rok khe rwta. Bai papa lagatar 6 din. Mono kha thwi, thwi bo maya, uff. Norok doctor rok phunuk liya da hwnkhe? Bwkha kosto nango horo hwnkhe teibo. Kumui ni dudu nukjak tongkha. Ni kumui ni side kisa sak kosom ta na. Nang teisa phuru ang doctor tongo se, nwng doctor no. Bisramganj hospital o tin bar twlangkha, GB o dui bar twlangkha. Oh. Buphuru taklai kwthwi nursery, nursery khai 200 taka rohornai je sadi. Ai da somor nwng nanai de. Da somor bai ano jono kaisa hoti 200 taka khai 400 taka rwnai se. Like ribai de 25 nango, 25 like ribai de, like, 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 like chahiye. E kisa haino hwnso. Nwng hai kuphur bwla, sa kuphur, 2020 o se thwi o, hwnkhe kisa balok khala sa, i nana hinso, 200 taka khe nalainai na, 200 taka khe nalainai. Muchungya, muchungya, ata hinjaknani. Sibe khuda pora. Tam kaui tongla, bai Lisa tam khe tong, oma nwng bini da sok pai manai. Tamo Kartik hamya phomla sa haino tongwi ko, nwng tang khai tongmani saka tamno nanai hinso lichu buphang, bo ani sai bara kisa hinso, i haino wngnai. Nwng tei soloknai ta, nwng khe chwla kaham ba chamai kaham wngnai ta, ador manai, naithoknai diamond, I feel sad because I'm alone. Kyo? Tongo. Call khaidi ta hwnkhe ba. Raima, saima. Sorry, ano nakardi, per piece 300, kisa phano kom wng di ba. Fix price hinwi na bo. Ang bo nangwano hinso, Virat Kohli bo nana pho. Guarantee hinso, guarantee, bwswk guarantee rwjakmani na bo. Boro manai sadi chara hinso. Ani ro tongo lichu buphang hinso. Chwla hamya se, chwla kaham ma chwla nwng ba. 100% sure je sao amono wngnai hinso. Koi bosor rok nangnai emne thainani? Koi bosor nangnai thainani kaikha hinkhe? Ta kapdi, aswk ta kapdi, dati no thangdi, bande na rwngya. Kaijakma salo twlangwi thangano samarik swnamwi nano. Hello bai, hello, hello, mwnai Sneha like done bai, mwnai bahai tong nwng sakani kaham da tong mairok de chaha. Tini se sok pai si bwlai no. Kaijakma salo twlangwi thangano. Lengkha. O khamani kaham rok bai tamo mui bai mai chakha mwnai. Ni short video mang se ble. Kumui se o khe ble mai chakha bai tamo mui bai mai chakha. Ani nogo jolpui, jamra, thailok, amra bebak thai bai kha tabuk lisu bai thaichuk simi thai khe wngkha dragon fruit bo thai kha o chini aro bo tong kwbangma no hai phano dragon khe thaiya kho hwnkhe bini thaka jolpui taklai thainai jambra to thaijak already hwnkhe thailok da hinjak thaiphlok ma se thaiphlok khe kwrwi chini nogo amra hwnkhe norok nukha na hwnkhe bebak thai bai kha lesu rok bo thaijak no lesu rok o lesu nangya nangya ang nangya ang nangya. Ang nangya, jodi no lisu nwng sama hai wngya khe, buphang phui nini nogo rwphainai. Ani 300 ta, tai interest ma rinai. Kantuba, kentuba, phui mana hai le nwng aphuru tai. Phui manai se kisa saichung tiru. Abai chao bai, o abai de mwnai. Hambai do nwng ani live o phaimani bagwi. Hello, help me. Tamo wngkha sa khe ano join khai ribai de. Anisa Jamatia no sabo sabo join khai ko join khai ri do. Bini short video rok rwo bobo. Thansa kya hua, apko kya hua. 2 year ni bisingo but puilani bwthaino ma swbai ma rinai jwk. O, mane ma chaya swbai ma rwbainai. Thaipolok taklai se thaio ma thaipolok rodi ano ang khaina da ani sa join jok khaidi khaidi. Tamni ang khaina da hinwi swngna nangba khaidi tam pek rwnai bobo. Okay nono double rohornai rang hinjak double rohornai po rang dara khaijak no hinjak khaijak po khaijak. Iko tamni sanai gamo ang tongo ani aro ek dui tin char. Pasta tongo, pasta. Nangliya ang, sorry, pogwi se tongo ang. Wngkha buphang bai thana, wngkhe buphang bai thana, o, pasta tongo, pasta ano, nangliya, nangliya, hanse sao ang, aphuru pogwi tongo. Ma khaiya, ma kaiya, ble ang nono hinjak, ano khaidi. Hwnkhai ang khai rinai jak. Da Somor no kisa khai rwbai de, hwnkhe bo bag rwnai bo ano sub khai di, khe bo 150 khai rwdi. 150 ta khai rwbai khe di po, sab sab Thansa Official bai join wngya ko, Thansa Official no khai rwdi. Iko Da Somor nwng Thansa Official no join khai rwdi kisa. Pyar ho gaya aapse, 26 like. Thank you, thank you so much Motom, Motom nwng Thansa Official no join khai rwdi kisa. Bo nono nini channel tongkhe back khai rwmano. Bai tei kaisa phalni bwthai man yata abo bwthai se busu gwnang red colour bwthai bahai. Bwthai se busu gwnang, busu gwnang red colour bwthai busu gwnang. Hwnkhe busu gwnang khe tang khe chasa bono bwthai de busu gwnang. Wana suka. Tike, khaidi akon khaijak ya hwnkhe. Anisa Jamatia mwnai Sneha, nwng eko Thansa Official bai join khaijak da, nwng bono join khai ridi to. Ano bo sub khai rwbai de, khailai di, khailai di. Jara join khaiya rok khaina ri to, tamni hwnkhe norok to saimanai tong, he tiba sabai join wngkha wngya, hwnkhe ang to saimaya norok sabai join wngya, hwnkhe jara wngya kho hwnkhe wngwi nalai di ta he diba. Jono waisa khailai khe nang naita lisu tongo ani amani para o Durga Chaudhary o hai phano chini kwrwi tai chini o chini kwrwi, chini kwrwi tai simi India tongo, Indian tongo, Chinese ni kwrwi ta Da Somor hinjak ani sa khaidi hinjak khai rwbai khe kisa bono 142 wngkha na I think bini khai tei kisa nango blue bai hinjak. O blue blue o khe tongo de kwrwi ani je thansa nwng join khai di hinkhe comment khai rwdi. Bo nono bag rwmani ble. Noni blue tongo nwng khai rwgala kwrwi ani hinso. Ani kwrwi phano nwng join khai di ta. E hinsa Virat Kohli. Ah bahai sa ang nukya kho. Bazar o phare pha. Friend song norok jotono naila mora thansa no siming blue rijak mora le sale hinso. Bono ani mwnai singkhe rijak ta bono blue rigadi sub khai bai gana. Okay, tongmani. Norok bo risi nangjak bai hai si, glow ni bagwi no. Borok rok. Thansa na abo rosa jakya. Mwnai rokno kunu rosai mano haiya. Oi, tamjani sini rijak kana nukha da. Doi yang keno report rok rijakna nai tongo. Buko prank no nukliya hwnkhe ang oro. Pora bong bai midi midi wngkha norok kaham khe nukya wngna comment. Prank no nukliya ang oro bini thaka. Khairinai thansa thansa watwi waka chini yango watwi watwi kha, khairinai po ani sa ano khaiya ko thango thangsa bo khaiya thansa khairwmani bo nwng bek khairinai dara Chennai ni. Tuphaimani bwthai bwchwlwi chara achaikha tansa o. Nwng aro chajaknai kwbangma tongo, kusumai samdo tong sadi, kusumai buphang mankha ang painai hai se. Nini ani vlog dara nwng aro kusumai buphang de tong. Only nono jora rinai. Okay. Thank you. Thank you so much. Motom. Bahai bo motom sabo nini ma anchok. DC para o anchok. Oh, sido Durgachari para o sabo po. Samor anchok. Abo hai bwthai ang Nandan Nagar ni Khakchang complex bisingo tongo anchok. Oh, Khakchang complex o tongo abo hai. Hwnkhe saimaliya. Nukya ang le blue rwdi, nahadi, thaichung blue rwma se sam sam. Ei, chini o watwi wai tongkha nala. Oi ko, dara nini ani vlog, nono bui join khai rwkha, hwnkhe nono comment khai rwkhe, aro no bag rwsidi do dara. O busuno khogwi, khogwi bisingni chata anchok. Busu pana lasa pho, nwng hintu de, i hintu no, jelly hai, bahai saimaliya. Jelly hai khogwi chakha hwnkhe. Oh, kwchak kwchak lichu hai, busu hai phano, busu paya jana bo da. Hello, hello, kumui. Kumui bai phaiya ko de. Khairwkha, thank you, agoi thank you pho. Ei khairwkha samjani saimaliya. Mana mankha ang, mankha. Joto nono ribai ridi blue anchok. Rosai mai olo khe kharthang bai oro rok. Blue riya khe bahai join khalainai ba anchok. Ihi nono join khairinai tu borok, hwnkhe nini short video rogo comment khai ano naidi. Hwnkhe nwng aro khwna rogo bag khaidi, logi logi bag ta khaidi, olo ang sabung thanai. Ang prank ya diba anchok. Nwng prank no nini ta kaisa prank channel o naitukma se maya blue rwna hinwi. Thang paikha tabo no nini para buro ani para Bisramganj nini lesa bai lisa e mwnai. Nwng maidi chakha ta muisongkha khaikha soitan. Hai soitan soitan ma hakhe sanai ya ta se khaikha hinkhe no bui believe khaida bui ba nukya de koita bari kusumai ani daisongni ro tongo. Bwsa da mano. Bwsa da mano kisa rohola ani ro tongo. Bwswk kusumai khe nini para khe para boro kisa. Jano ang phai tongo. Nwng saichuk wngwi tongkha na watwi jora. Kusumai thokjakya, ala thokjak mar kheno khaikha nai de, samjeng khaikha samung bamang saya. Sadi ang, ang da si para jotono sino. Durgasori para jotono sino bo sadi ani ama ta, nini ama ni, mane nini mama songrok mung phan sadi hai tei kubo sino bo. Ano khai bo ta ridi green color si ridi do mora le sa anchok. Oh, mora no se samlo no thajingo, okay anchok. Oh my, oh, tamo tini khe nini pic kwrwi kho anchok. Tini ani pic kwrwi khe ai ko dara ni si pic rijak tini. Abono anchok, abo thok na le. Tara tong abo tong aro. Ang le abono hamjak suku nukma bai no. Ma kaham abono. Abo mankha chanai ta abono bung tamba. Bai sai jamuni suka. Nini para boro ba anchok. Sabne bolo ridi ta. Oh, bin Durgasori para bo. Tamo hin abono sidu ang bo maya. Chama rok nugo na phatani borok rok no chama nugo amtwi hai. Ang bo nukha le. Thokna 26 like done sister. Thank you, thank you bai. Kaham da tong maidi chakha phaiya kho anchok. Ang phaiya nong nogo. Ang saichung si ma tongo tabuk. Ang phai tongo tara kiri. A phalni mung tamo sidu a pholni mung tam je nukha. Rwbai di blue no je peto amchok alka bai anchok. Mora belai chwrai jar agui bo pohor tagra phai alka bai anchok. Tamo alka bai. Tamo da Songkor ni photo ro, da Songkor bai video khaimani, iko da Somor hwnkhe bini photo phunukha ta. Songnai gwnai tongkhe free hor wano, swngnai gwnai tongkhe free hornai, free da mano ba? Free rwnai diba? Ang nango mar kheno ang thokjak su. Bai Sanjita tamo ano khe nung nukya da ansok. Mama Biki songno si sini ansok. Bo Biki album khainai Biki song da music video khainai song ta khai rikha Somor ansok. Watwi phaio hai de chini Belonia o le phaiya bole. I watwi phai tongo. Tongo chara tinta ansok. Hwnkhe ano kaisa hornai khe do. Kusum hai se, kusum hai de, o abo de, o abo hai de do, ano kaisa hor di hwnkhe. Ang hamjak sugo abo. Hambai ani sa ansok. Da Somor no bo nugo ansok. Nugo tamo nukya sa, mobile call ni jong ko nukya tong hai ya. Ang mung manya, a buphang ni hinjak. Abo tamo chini taisa naikha hinkhe se aro tamo hinwi sijak nai ma naisinai. Mar se hinjak, oro da check khai, ba doctor babu, aro check khai phano hala ma mwnwi sukha ang. Ha ha hinjak, nini photo ni abo tamo, stethoscope se bera maya jak, bera jak hinjak. Eko swngchidi doctor no, ani ro dragon fruit, amra, lichu, boroi, kusumai, en joto gari kaisa, kusumai bwswk sa dara kusumai khe. Bwkha le biyang si to doctor babu hinjak. Mokol se biyang naigidi bai bini mokol se. Nwng ano sub khai di. Dati 15K kai rwdi diamond hinjak. Khai di hinjak. Ang nono 100K kai, 100K karwi rwmani. Ang nono tei kaisa bai khai ani comment khai rwmani do. Comment khai rwkhe nwng bujinai. Khai rwmani tini tei ekta. Tei ekta rwnai tini. Ha ha hinjak. E Pohor, nwng thansa no subscribe khaijak da, subscribe khai rwle mora. Takap di wngnai, wngnai. Nwng da Songkor ni bihik te, boroni da Songkor ni bihik tongnani ang bo ma, jaga mistrik wngjak doctor babu, jaga mistrik wngjak, e doctor babu ha ha hinjak, leng lainai hinjak, doctor pura dur dur kwlwijak, khi kuphurwi thangma se, bai nahala khi kuphurwi thangma se, aro se nai tongo bo khai, bohogo nai di ta, chini ro phal khai. Phol kai phano ma chaya, mwkhra ni jala bai ma chaya. O mwkhra tongo na. O thansa kap to, ta kap de. Patient bo mar, doctor bo mar, patient bo mar, doctor bo mar. Ei mora raida ragwi ing sap khai rwgwi po ko thansa no. Toktwi bokhong berajak back side o hinjak. O i ayang ukologo toktwi toktwi. Abo borok sito omo. Borok thangwi ba sub center rogo chwngna da Songkor le ketaijak mang lengnai khe anjak. Khuk rere wngwi tongkha. Hinkhe tamoni da Songkor ni photo sa anjak. O da Songkor ni bagwi rwmani ya mo i kotai khoroksa doctor babu ni bagwi rwma se. Thansa wngya khe tabuk belai risk wngjak hinjak i. Ako thansa no subscribe khai rwkhe de, Bisramganj o mwkhra kwrwi da, hinjak mwkhra kwrwi amswk kheto o tabuk khe aswk to phaikha hamani kwlaio. Agi khe mwkhra se nukya, mwkhra nukhe chwng hai rwktharwi se nailaio. Tabuk hwnkhe mota moti mwkhra rok phaibai khe nahala. Tamo mora Pohor hinjak, bohok sakhe school bai de nai doctor babu hinjak. Abo ta bithi rohordi masa khi kuphur man se bohok samani bo ya bo khi kuphur mani si. Loose motion wngma si abo. Abo Balwari o se doctor ni chamber, Balwari o dang kaisi to. Bo se ani yak romwi se bini oro thepai rw. O haiya ta, kuno ta. Thansa subscribe nango hai de, thansa subscribe khai rwkhe de ko doctor nini tamo kwlai hinse, doctor ani dara kwlai o, ano subscribe khlaijak da petum no e khaijak mora sa. Doctor babu hinjak, chini yang chakumura, chini yang mwkhra tin prokar tongo. Mwkhra tin prokar? Twma twma mwkhra sa bo tin prokar o? Chosma bandor, hwnkha hinkhe mwkhra, o saimankha chosma bandor kaisa, hwnkhe mwkhra normal mwkhra kaisa, hwnkhe tei kaisa khe o mwkhra oko Hanuman mwkhra ta na kotor kotor ekdom khitung kolok kolok khikrok kwchak kwchak, elon hinso, elon, kyo elon, thansa mwnai khe tamo ulta pulta hinso, thansa hinkhe kapjak bai seno bono subscribe khainai kwrwi hinwi, khitung bara, khitung kolok, kormojat, o kormojat tongo haikhe bai kormojat sabo. Nini boyfriend ya na bwle bai hinso. Nini boyfriend, ehe, ehe, o ma, dara se dara. O ma, boroni. Ai, da Somon no sini boyfriend ya dala hansik to. Dara si Petum Thansa ni channel o thangwi phunukla bono hansok. Ang nukjak bwle bono, अकेला मतलब दूसरा एक बार थे क्या? क्या हुआ? Kormo jat mwkhra khitum se hinjak, khitop se hinjak. O bahai ang le nukya kho ba. Nini a video rok rwla kisa hinkhe naigena. Tamo khainani hinjak. Doctor babu no nugwi ang lengnai tamo omo mwnwi suru suru wng tong. Oro khe tei se hai ta kaisa jaga tep se mwnwijak. Khitum kolok hwnkhe belai kiriya. Kotorma abo khai pura buphang rok jangir rwna. Actually doctor sikhai hinjak. Doctor dekhai hinjak. Ehe, short film si ano sub khlai bai de. Nini ani vlog no sub khai bai de. Pho tamo khai tong Muitu Official. Nono muitu khai tongo. Are chwngno phunuk di ta hinjak. Phunuknai de thansa chini nokni maitwk se bangkharwi twlango mwkhra. Dua soi tondi ta, borok toni bangkhar twlangsa. Tala tondi. Haha, nai Sanjita, nai mwnwi mani, ma mwnwi mani, kormo mwkhra tongo hai de, mwkhra kormo tong phu ang o nukya kho, kiriya phu, ang khitop phu, kirijak phu, mwkhra kormo tong phu, bahai mwkhra kormo abono uanakha ang bo, mwkhra kormo jat tongo hai de, apa, kormo jat tong phu, khitung kolok jat tong phu, hwnkhe tai kisa normal, normal tamo hwn sanai, normal mwkhra. Ang uanakha ang le. Muchungya, muchungya, ata ringjaknani. क्या हुआ? बोलिए। Ang Agartala tei waisa phai phuru nwng bai, nwng mung sai manya buphang. Mabya je porjong kha ang Agartala tei waisa phai phuru mung sai manya buphang tuphai yano Lisa nini bagwi. Okay, okay. Tongo Gopal kormojak. Ei mora ang nanan phuru sawan tano na olo khe thwi rok thanai se. Live on salainai ta live ting contact line se. Virat Kohli, Virat Kohli song aro mwkhra kormojak tong phu. Thansa mwnwi tongkha, kabui bo tongo, mo mwnwi o ma mathal mali ang nini mood rok bahai jani. Ba wansa borok belai mar wng tong bai kha, Petum is thangkha da. Ani oro blue nazar rok bini thangbai kha. Ang taisa no rwkha mo. Pohor hwnkhe kharwi thangnai se bo. Pohor ta khardi do. Nini saheb no khibi ta khari assistant. Ang Virat ni friends, Virat ni ang se puila nugwi uanakhe kormo mwkhra tongo hinwi. Nwng video gri de viral wngnai, pa wansa rok bemai ma wansa rok bwthar nama sinai tongo chini borok no walai. Ang haino thansa kabui tongkha. 28 like किया, देखो मेरे को खुश बोलो। Thank you, thank you, thank you so much, brother. Joyanto, nini face nukya anjao. Entry o nuknai, sabo Virat ni fan, ang no Virat ni fan. Ano rio anjao. Ani tota nakha bolo anjao. Prank ni do, prank ni najakya, prank o khaila taisa do. Prank bai khaila, khariya kobor de hinjak, ta thang kha ta khar de. Thansa no pasta subscribe gift rikha. Pasta subscribe rikha bo hambai hinjak, wdang kha nai le. 150 tang kha hinkhe. Ani blue tana di, ang khwna blue no mui song chana nango. Saboni ro thang thastwi buphang tong. Thastwi chini aro tong le thastwi. Thwi thangkha kaisa khe. Thastwi nwng nanai de, thastwi twlangnai hai de, berek se thang nale. Pohor sap khai di ano, pohor sap khai de. Video rwdi kubui no, ang no sana pok tongo, video rwdi. Abalo khale video rwya nwng ba. Thaisingo kaisa Tiprasa thansa group swlamlaima se boroni walai mang se aswk. Haino bonse bo sijago, bonse bo sijago. Atwi mang tabuk. Ang phaikha, ang prank master phaikha. Prank narwgwi risinai jo hwnkhe. Nwng Virat bai se phaina hwnkhe ba. Ano kaisa hor di Thursday. Oi, Thursday bo ang kotorma se. Bahai khe rohornai sa bo. Ekdom kotorma. Kwbak baiya. खाना पीना हो गया बोलो, हाँ, खाना पीना हो गया। Thursday tamo, Thursday khe amra hai, desi amra ta, gomo hwnkha khe bahan ma se do, mane khai bahan kom, mun kha hwnkhe chajaknai Thursday amra no amra, same buphang rok bo same no, bwthai bo same no do, just ko, obo hwnkha hinkhe obo kwbang ta, bwchwlwi kotor, bahan kom. 150 lai khana, agino 147 wngjak bwle hinjak. Nai nai di, narwk ya ansa o. Oh, okay. 149 plus 5 equal to 154, okay. Thank you. Okay, bui bo khai khana nai di, 160 rong ting ting tongkhana, ako video rita daily no. Mobile no tongna hinsa, okay. Thansa nwng ano Insta o tamo follow khaiyo ba. Ang nukya kha, iyo nukya kho buphang hinsa. Thursday buphang de, Thursday buphang kotorma ta hwno. Kwbak sokya, nwng abo ta kaisa bedek ma kaiya no. O bwchwlwi kai mana na, bwchwlwi asa asa bwle, bwsa asa bini. Bedek kaio bedek. Buphang je kotorma, kotorma thwi thangkha phangsa tei kaisa tongkho. Chana si kwrwi Thursday rok sap chana. Hambai motom hinjak khaya no hinjak. Ang ma da ma chakhana tini pui khana o puila khana hinjak. Pura amra hai dudara same to same amra hai, buphang bo amra hai, bwthai bo amra hai, bebak same. Just mane taste simi kisa bwta. Amra bai obo bo Thursday bo. Ang nongno phunukgana ko. Ang video khai phunukgana dara chini oro buphang tongo to. Ang nono phunukgana. Nwng nai nai di, nwng nukjak nwng nai. Bwchwlwi kisa kotor ta. Thursday tamo jani hai wngkho chai maya phago hinjak. Thursday kumun se thogo, Thursday kumun hwnkhe pura thogo ta. Chajaya ta agi chwrai chamani ta tabuk sap chanai thok torokno. थोड़ा सा फेस दिखाओ ना प्लीज hinjak. Okay दिखाऊंगा. Insta o khaidi, nwng ano khaidi sub hinjak. Sub khaikhe follow khaidi jana na. Nwng short video khai rwla Thursday ni hinjak. Thursday tak bwthai thema jora se wngkhana na. Yang o bwskangni khe thwi thangkha do, hinkhe ang kisa habwi ma thang ta bisingo chini no. Hinkhe ang khaiya do, phunukgana. Is, oro Thursday kwma tongmani, buphang tongmani thwi thangkha ta. Thursday chanai kwrwi ta, khe phano. Okay, ansa hinkhe sabo Dorompui ma chakha sa, Dorompui mane kya hota hai, Dorompui, ye Dorompui kya hota hai? Acha, Dorompui o swkango thaisa ani life ni first time nukmani obono Dorompui hinwi khwnao do, kwchak colour ya de, thokya, thokya abo. Don't worry, thansa bai hinjak. Prank, ang khwna video rok khwnaya soni khon. Ang khwna short video kaisa rwnai. Koromo colour obo da Dorompui nai gari do. Please nwng jodi Dorompui khe comment khai di. Jodi nwng muitu maya phano ma nainai ani video. Thansa tamo kap kasa. Chabaiwi twi nwng khele kwtwi wngna. Kwtwi wngo. Thursday chakha khe mora pohor, londa da keram nukya kho hinso. Pohor de ang phunukgano nono. Dorompui hinso, Dorompai hinso. Yellow colour hinso, yellow colour da. Hwnkhe le ang nukmani abo red colour se bwlasa. Ko abo tamo hinwi sanai muya hai bokhorok hwnkhe. Abo tamo hinwi si do. Aha, ojon ta ansa, ahare ojon ta ansa. Dorompui ya, Dorompai se ansa, Dorompai. Dorompai bobo ba tamo hai hinsa. Muya hai bokhorok gwnang da Dorompai kisa. Ang khwna short video rwi rwmano prank nai nai do hwnkhe. Nwng comment khai di phiya. Sabita phal sabo ma chakha hinsa. Sabita ang kwthwng le ma chaya kho do. Phiya ba dry hinkhe ma chakha, dry fruit hinkhe ma chakha Sabita, Sabita. Aw, bwswk ojon sa nwng londa se bwlai kisa hinsa. O nukjak phu. Lisa iko nono hinsa. Multini hai khe ang tini dati off khaiya hwnwi dati live khaimani ta. Norok muitu phaiwi khe sadi ang phusinani nang nungya borok nok ang nono hinwi sa. Instagram o nukha na ehe thaichumu hai hinwi sa ha? Thaichumu hai da? Hai thaichumu hai bahai sa. Thaichumu hai bazaro yellow colour phalwi tongmani abo da. Abo thaichumu ya diba yellow colour. Ang le tu se siniya anso. Yong phak mwkhang mwkhwi sabo ni rotong. Mwkhwi yong phak de, mwkhwi yong phak tong bwle. Chini yang nok gana rogo tong, tora tong kho ta khe saimaya. Ano sini wano Pohor hinwi sao. Siniya pho Pohor hinwi sao. Pohor nwng thansa no siniya diba? Ani amra le rokoi no khagwi chawi mano. Chikono thaikha ta na, chakha ta. Ba, sabo sabo tong kwtal hwnkhe subscribe khai ridi, like share rok khai ridi. Kwtal hwnkhe subscribe khai ridi, please, please subscribe kar do, please. Kon kon he, bailisa, bailisa, tamo khai ikola phaikha sa, bihik bwsai rok. Hain tongo, hain tongo, Kartik hamkha de nwng lumani manai. Hello, hello, kon kon he, subscribe kar do, naya he to, please, like bhi kar do. Subscribe kar do, please, please, please. Nwng ADC si pori tongo, nukha na. Hai phano siniya na nwng ano hwnjao. Amo no bwlasa hwnjao. Oh, hwnkhe amo da, amo ke twi suru suru da wngkha mo. Thaichuk muchi misi masa kho ang, abo masa ya kho. Durum pui rok, durum pai rok. Hwnkhe ang khwna video rwnai do kaisa, norok tora sini nai nai do, short video rwnai do, da Somor, da Somor bai iko bini thake prank norok kwnwi sari abo tamo. Katala se ano sai, nono siniya thansa, katala se nono siniya thansa, katala nono siniya po, ani oro tongo hwnso. Nini oro tongo? O, hwnkhe cha rwdi ano, durum pui mun khe kormo wng tongo, kwtwi se hwnjak. Sosa hai de, samani hai, dara samani hai ta wngkha mo. Tamo dara ko. Kusuma yagwi. Tamo. Tamo. Thaichumu hai. Tini bo bai kwnwi no Ritu bai. Hamjaklai di mororo. Khwichang sabo ma chakha sabai di. Khwichang le chini nogo tongo. Khwichang tongo, norok nukha na le. Taklai ni first time ma chao khwichang buphang. Chini nogo buphang tongmani taklai ni first time thaio, taklai ni ma chao thogo bwle khwichang kwtwi se bwla. Lachi sungsa biyang ni bwsai chao. Norok ma borok nai kok salai mala sa. Current thang paikha is kolom khana tale, thaichumu hai chao. Hwnkhe abo tamo je nungkha, ang nono khwna short video dai ma rw sinai. Norok kisa comment khai do, ani short video nai do, khwna phungni 8 o ang nokno ri nai do kaisa video. Abo tamo norok ano sadi kaisa bwthai do amo. Ang ba tamo wngkha si do. To sabsa anchal si do. Eko Kartik ni bihik. Twilang, twilang si belai thokya de. Borok ta nwng hai hinso. Bai abo private si hinso. O, o, okay. Ha, ha, borok hinso. Mai chaya kho, ma chaya kho khwichang. Ang le ma chakha, chini nogo khwichang tongo, nokno ang video rok nukmani nok naiya na ta. Ang waisa bolongo hugo thangmani kaisa fruit ma chakha, beri sai, bisingo yellow, chikon khe kwtwi. Khum hai, khum hai omo sakao khe khukhe bisingni kormo kiting chao. Omoni mung tamo saida man bai hinso. Ang le saimaya, ang tei rok saimaya se ang. Ang huk se nukya kho. Mokol bwskango. Ang mobile o nukma se kisa loge se wngkha, wngkho hinso. Mutra hai khe. Durumpui goyam bwthai hai se hinso. O goyam bwthai hai abo da wngkha hwno abono. Ang masa mani hai da nai gede khwna. Ang kaisa short video ri mane phungni dukobo atawa. Hello, hello, kon he, kon kon he, naya he to subscribe kar do please, kon kon he. Sab sab tongmai comment khai de, subscribe khai de, kwtal hwnkhe like rok khai de. Twi nungwi tongo ang. Khwichang mean petom hinso. Khwichang mane nwng ani vlog rogo nai hinkhe nukgano. Khwichang mane tokha thaichumu hai agwi. Tokha khwichang da hin abo hai he. Ko tamo hinkha ma bono. Tam buphang kaisa tongkha mo. Tokha rokni hinwi tokha khwichang da hin. Abo hai. Chini aro tongo. Thango bo marno, thansa bo marno hinso, thot biyang bihok hinso, thangsa, thansa, mar hai da ang, o ma cha marno tamo hero se hinkhe, bai Lisa mai de chakha, mai chakha manai nung mai de chakha, do Kartik no phunuk di hinso, okay, ano Khwichang chara simi hordi paina wano please do Lisa, ai Miss Lisa chara phaldi hinso, ai mora. Ang chara painai tei hai o duita, hwnkhe thaikhe ta chikon chikon siko. Ano kwrwi. Paitwi haima sabo thai dorop siko taklai kai taklai thaio. Nwng painani mora ang se paitwi haio. Ang borok mani thalai chano na paiman bwle. Bai Lisa da Songkor bai bujak di do bujak ya. Ang pok thangkha ta ta mo hwnso ang pok thangkha ta ta mo hwnso. Bai ang hai khe ai mwnai lipstick phaikha lasa ani bagwi lipstick paijak kaham da tong mwnai mai da chakha thansa hwnso. Hello mwnai hello kumui Sunil bahai tong mai da chakha. Nwng bahai khe lok oi kok sanai hinso. Ang mutrwi phaimani thiti thiti wng tongsuka. Hello bai, hello mwnai Tapos, nwng tamo se lerkha cha tamo wngkho? Ang Ritu hinso. Hello mwnai siya rok hinso mai da chakha thansa hinso. Lengkha ang comment porimang ano nai. Tamo nai tong sa nwng thansa. Hello khulumkha hinso, chakha hinso Lisa ang. Town ya twtwi se bolong bolongo ma thangkhe. Na, nwng parani phano ma thangya kho na hinsa, ihi ang ma thangya kho, ang huk naina muchung nahala, ang onek huk naina muchung, onek, onek, onek. Bwkha abo huk naina, huk se biyang naina hwno, biyango tongba huk. Dara nwng biyango huk naiba, ang salai ang nainai. Khwichang bahai do phunukha de hinsa, khwichang ang nono bahai khe tabuk phunuknai, khwna phunuknai hinkhai. Ang khwna photo bo phunuknai, khwichang. Khe thansa bai Ritu kisa, kisa ta ansa, he boroni thansa bai ya le, bai nwng hai khe nini mwnai, ang hai khe nini mwnai, mwnai mai de chakha na. Tamo mui songsa aiko anda swng ang saimaliya, ang chara naitongma se chara manya. O boroni jen manwi tei khe chini nogo khai kaimani taklai kaio taklai thaio nala. Bwthai thaikha le thok ble ang taklai first time ma chao ta. Tamo kapti hinsa Ritu bwrwi diba chwla se chwla diba ang da hinsa. Nini khwichang banji si banji ya. Hinsa da Songkor English bai yong no tamo hin kamo, yong khubui no tamo si hin kamo da Songkor. Post thang ang exam wngo bai hinsa o mwnai. Mai de chakha no bwrwi ta siya le hinsa bwrwi pho phunuk di kwpal pa hinsa. Oh. Mwtai hai tongo ang. Ang kobor hai tongkha. Ang ni jisi siya. Ago. Ang mwtai phaima kobor hai tongra kha. Muchungya, muchungya, ata hinjaknani. Go. Nukha na bwle nini haino. Hai wa khiti, hello, bachai to khiti, bahai to. Kaham do ton bai. Kaham no mwnai, nwng le bahai tong kaham do to. Bolongo huk hinsa, bolongo kho biyang bolongo sani yang manai. Ritu no tong hinsa, Ritu le chwla se wngna hinsa, sido thansa nini para borosa hinsa, chini yang waterfall tongmani norok saimanya khuna ta hinsa borok. Bangladesh border gana saimanya le montango thui se phaikha horsa gairingo hugo hinsa, o ma ayang goda. Kiriya de horo tamo sa hinsa mandwi o hinsa ba salai di khe borok khwna ani LB o phaidi do mwnai Lisa, okay koita o sai kwlang di dara nini khe hinsa tamo sa kate hinsa tamo nwng Songkor no de hamjak tong di tabuk tai borok no hamjak nani da Songkor ni bagwi riya le mo da Somor ni bagwi se rwo doctor ni bagwi chini yango huk tong ma le tongo. Rupini bari o, o Rupini bari o sab sab kwtal tong, subscribe khaidi khaidi please, sab sab kwtal tong, subscribe rok khaidi de kwtal hwnkhe. Tam subscribe rok khaini kwrwi sam se 00. Norok bwkha aswk da maya doya kwrwi ano subscribe khaiya nai simi tong. Ang comment poriliya le, ai poribaliya thwinai khe le. O 20 like then thank you dara musle gas hinma English bai musle gas o missile gas hinma no English bai hinsa, to phana wngkha chup chup hinsa, jephano wngthung chup hinsa da tabukno phunukha de musung suka nainani hinsa o dara buphang o kaijak buphang je khwna photo bui tonai a. Chakha bai nwng le cha ang chakha manai. Insect case yong khupui no. Ang thangkha do, okay, motom. Good night, sweeties, oh my God. Kartik tamo wngsa nwng musuk hwnsa hoi hairok ta hwnde. Kartik bo ani sai chwrai se, chwrai hai se bwla hwnsa. Bai pa ani mwkhang rok ba ta phunuk sidi ta hwnsa. Pa sera. Belai kapte hinsa. Aha kapte hinsa bai. Ano mwnwi bai kha ani mwkhang phunukmani mwnwi ya kapte wngnai sijak. Phunukdi, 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 phunukdi hinjak. Dara khwna photo puito nai thansa bo class o porisa hinjak. Thansa BA pass Ritu nwng bai khwna bejal tongo hinjak. Class 13 o Ritu hinjak. Nini bo video nai mano sadi hinjak. O ani video o khwijang bwthai tongmani de ang samani tongo di. Ang nono sanai aboni boba. Ani video o tongo do, chini nogo 2 months, 2 month ageni video do, eko shopping buy one get one free hwnmani o tola o chini nogo tamo tamo bwthai chasaknai tong hwnwi hwnmani. Iyo jaga o nai nai di. I think oro nwng nahai ma tongo dara. Nwng mane tabuk habwi nai kha hinkhe 2 month wngjak video je puilani 2 month wngjak o video no habwi nai di nuknai. Buikhe apple buphang khairok hwnwi bera rijak do, bera rijak bisingo nukgani nai di. Miss Lisa, ani para biyang nwng twda saiman, saimano, saimano. O thansa hinwi sa, tamo salaikha chini yang waterfall ni mung mwtai kua anjak. O mwtai kua khwna kha ble ang. Mwtai kua, nana para ayang no bole, ano sabo crip khaijak da, crip khaijak da anjak. Nwng sutar mura ni borok no twda sinijak. A nana para saya, mora pukur ni DP change hinkhe nai mankha mo. Mora pohor ni DP change hinkhe o sadi dati hinjak, sakale, okay, ja, bai ang le chosma, aro ya tang tokha chini. Ang le chosma ma thup kha, chosma kwrwi hinkhe mobile nai manliya, mayo mar wngkha. Ang bo nangwi tongkha, tabuk no phai, nai phaigana, okay. Bai Lisa thansa ni pic phunuk di hakhe sa cha, phunuknai ta thangkhudi, okay. Oma anjak tamo no ani DP nai mannani anjak. Mary to ang lengkha. Nini nana para ni mung tamo anjak Chaitan. Ito bwrwi da anjak. O comment paikha na hok paikha. Thansa anjak thansa bai Ritu thansa. Jispa tolai khe di tamo karte hinso. Kolom kha. Ang thuna muchung tang thusinai si. Muchungya, muchungya, ata hanjaknani, hanjak. Nini nana para ni mung tamo, sakala sa. Chuitan hinwi, ang se Chuitan ni hinjak ha, nwng Chuitan ni diba, school mura ni, o mura sa, Parwal school gana phaijak se ana sokno. Nwng Monalisa no sinijak hinkhe Monalisa bo school mura gana ni bwlasa. Monalisa phai bwla ani live o. Swngdi Kartik no tamo bwrwi da na chwla hinjak. Chuitan tamo para sakari, oi, abo ano. Ayang pukhiri kotorma kwrwi da, pukhiri kotorma ya aron ble. Thuna muchung sukha hinjak, muchung sukha mankha thuisinai ang tabuk. Ba, mwtai hai chukha. Thuna muchungwi thuya hinkhe mokol rok bo nudo. Hinkhe mokol rok bo mani pore hinkhe khwna khe ses wngnai ani. Mokol se nukglak kha. Hello, hello, sabo sabo kwtal tong subscribe khairi gari kisa do please. Monalisa no tamo siniya wngnai sa, siniya tongnai sa o. Hinkhe Monalisa khe ani nana songno sinio. Morat no le naina muchung sukha ang phunukgano. Tabuk Agartala poriwi tongo ta, pohor no no anso. Ang phunukgano pohorni mwkhang thansa bo jephuru phano wng chupchap, thung chup hinjak. Nwng Amarjit no twda sinisa, borokno Amarjit siniya le ang. Bai Lisa thansa pic phunuk de anso. Thansa phunuknai de. 21 jona please subscribe khaidi, sab kwtal tong. Please, please, please subscribe khaidi. Subscribe kar do please. Subscribe chahiye, mere ko subscribe chahiye. Oka ang thuisinai to, hor kaham nokno. Hwnkhe khuna change khai phaiya no jok, hwnkhe ba jati se bwle jok. Jati jok. Sabai jati. Pukhiri kotor gana se Monalisa swng bai jati se swng. O hai de Monalisa nana songno sino. Thansa no nainai pho phunukgadi bai bo khatangjak tongkha thansa no jok. Biko bo video pa naitok manliya jok. Naitok manliya de. Hai. A video no bole. A video no bole. Tuman naidi nwng, tuman joto ni puila o tuman a video no bole. Tuman kajak je puila ni video puila o tuman kajak tabuk tini. Je tuman kajak chini nogo tam tam bwthai chajaknai tong hinwi rijak title oro nukya de. O oro kwrwi da. O ma. Ang tabuk nono bahai khe rohornai sa. Ang tak tamoni saisinai dara. Ang bo saimaya wngwi tongkha nahala. Naitugwi maya wngwi tongkha ang bo. Tei ang nono khwna phunuknai ako hwnkhe buy one get one kwrwi bwlasa. Ihi oboni tola o se. Oboni tola o se. O buy one get one ni tola o. Sala misli sa ansa tamni nanani muk tamo sa ma nana rok bung le saimani sa. No subscribe khai tamo manai ba ansa o tamo manai sa khai di hinsa phunuk di tamoni naina muchung sa ansa o phunuk di bali sa okay tongo di mokol chikon kuk ani mokol robon bai suka hur nwng sweater ni sokta ansa i i mora sab sab kwtal tong subscribe khlai rwdi please subscribe khai rwdi. Hur nwng chichen chen tiki sinai nani sa lichu rok simi se do aphano ano phunuk sidi. Okay, ang phunuk rinai haya khe dara ang obo ri rinai community o post khai rinai to a video no naitugwi mankhe nwng nai naidi. Balisa phunuk di pho to bono like khai tongkha pho to okay so ama lengkha phunuk ano beng kharnai ba ang ba phunuk mokol chikon tong ani. Mar wngkha. Thusinai chang tabuk. Muchungya muchung, o, all se khaijak laisa. Wngkha. Naiya khe nailai di. O, jo, ke, jo. Ang se sweater ni, jo, mora. Malai di hinkhe. Pukiri kotor gana o sa nang song para. Ang subscriber big fan so. Nwng sweater rogo berai phaiya da thangjago ang agi rogo tabuk amswk thangjakliya. Nana para sara hwnkhe tamo thayang naisa. Bosro waisa rok thangjago ta khe thaya balok ka Kartik musuk so tamne. Monalisa ni ro nini number de tong ihi Monalisa ni number kwrwi. Tamo omo so. Thansa photo naina hwnkhe ba phunuk rwkha ta. Hello, sab sab kwtal to. Okay, ang thangsinai do. Thusinai. Nai norok tabuk narwk jakbai nai le. Khoroksa khoroksa khe. Norok jotono masa masa swi tong musuk bagwi rijaknai. Tabuk bwkha wng hai te call ni bai hinso. Wng hai te hinso. Chwla do hinso. Chwla do bwrwi de ang saimaya. Sab sab kwtal to ang subscribe khai rwdi please. कौन कौन नया है subscribe कर देना please. Oi thansa ni number riga de, jeno jo. Hasan ni ongkhor rwi da pukhiri, i, pukhiri kotor ma le sa. O jaga o agi kua kaisa tong ble. Kua gari khe ta khai pukhiri kotor ma khe yang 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 rubber bagan bwkhang rok pukhiri rijak. Comment khai pai ma se tabuk se switok musuk se bak sinai phubun sao. Nok jotono switok musuk masa masa khe bagwi rwnai. Bocholoni photo sa omo mwnai lisa hinso. O thansa ni chwlai abo. Da si. Tam phailia chana ro abalo kholesa ma tamo bulu nai pai khe hinso. Ang thangnai hinwi. Pohor hinso. Ei sab sab kwtal tong subscribe khai rwdi do please. कौन कौन नया है please subscribe कर देना। Subscribe चाहिए मेरे को। Ani bwlwi tongo hinso. Kating nwng manjak di hinso. Nilar khe tong di tong khe tongkha thansa no le hinso. Thansa no tang khaina ba hinkhe nwng somano to da sini hinso. Ang siniya to ang nana chok parong aswk thangjaya ang je ano. Songno simi sini da. Kharsi mela naiya de mwnai lisa ang khe miya naikha. Hai da sit ang miya nai hai kala sa. Koito thangno. Ano khe blur rwi ton maya da ansa. Ang off khaisina hinwi se thansa, oi thansani number rito. Rigadi pho nini nana parani borok wngwi hinso. Ehe ang thui rok phaijaya bla, haha Kartik hinso. Blo riya hinkhe unsubscribe khai rwna. Blackmail ta khaidi naidi. Mwtai hai tongo mokol chikon jagani haino. Blackmail mat karo mujhe. Haha Kartik hinso. Blo riya hinkhe unsubscribe khaina. Janala phiyokjak tabuk phano ani nokni. Janala soina gana. Kolom khatino onek no. Navaratna kul se powder phulwi ma thuisinai tini. Janala soina gana. Muchungya, muchungya, ta hamjakmani. Ani khao bo tongo kisa hamjakmani. Si nwng switarno beraina simi phaidi, permanent blue narak riwana hinso. Ako nwng chwrai sini ka sadi. A jaga pukhiri kotorma kwrwi ta. Nwng ano se sini kana sito ang aroni no. Aroni thango ang nana song aro rogo thangkha nono sawana. Ani mwnai song tongo ano horni 9ta o thango hinso. O dara ang khai phungo si thango phungo 12ta o. Ritu no le hinso. I am mingle. No single, ang single ya hinso, single ya bo. Thansa single ya, mai da chakha bai Lisa, mai chakha mwnai nwng tam bai chakha. Khwna bo thang naita mwnai Lisa, ang tabuk Nandan Nagar o si tongo mwnai hinso. O dara, ang khe miya thang phaikha saljano, iko hinso, chini, sini jak hinso haida, chini le phunuk. Photo phano buliya nono hinso. Tini le photo phano buliya nono. Tam salka. Thik no. Thansa hinso. Nini mwnai ni mung tamo sa de hinso. Ai nwng se sini kan sao kata chan sa. Nukliya hwnma se hinso. Oh. Ani photo do nukliya. Siya Kartik siya hai borok bo hinso. Monalisa ni bini bai ni mung tamo hinso. Samiya le ang Monalisa bai live o se malaio. Monalisa bo eko nwng hai kheno live o sini lainai ang saka bono. Suntar mura hinso hwnkhe ba nana chong para hinso le hinso mani bwsao. Borok hwnkhe ba hai hai hinwi sai se sini lai eko tang nwng hai kheno sini laijak bo bai bo. Live o se sini o. To tamo chwla da wngkha bwrwi da wngkha confuse ang hinso. Sida ang bo sai manliya hai mwkhang rok motok tongma khe ani allergy se wngkha na. Oi thansa tubui comment khai ta khai di hinso. Photo bo kwrwi hinso. Mung sa gade hinso khe sijak hai hinso. Kartik musuk hinso hai rok ta wnglai de. Kon kon he subscribe kar do please. Tam subscribe khainai kwrwi hwna ano. Manajak subo ang le subscribe se maya tini. Ano tamni bagwi subscribe khainai kwrwi ang nijini siya. Nwng laising mura twi da soitano phai. Ko. Nisalgor ni laising mura o, laising mura o thangkha hinkhe aroni simi thango ta. Thanda swkang, thanda swkang phunugwi sidi betom photo hinso. Samni photo phunuknani. Akon ang le thukha bai Lisa muktwrwi phaikha. Okay, ang sasinai wansa bari lai kheno chini nuk malaio hinso. Hacham ongkhorkha hinkhe no. Hacham ongkhorkha hinkhe no ayang twi bar wal school twi thang mano hinkhe no hinkhe hacham kasana thang phiro ta. Nono next week o no tongga di hinso. Ajalo lekha, agwi wanajakha. Ako hor kaham do, good night jotono no. Hambai norok ano bwswk logi ri tongmani bagwi. Khana taisa malainai norok bai khana hai hai 9ta o hinso nini good night bai Lisa, good night. Ani photo phunuknai. Muchungya, muchungya, ata hinjakmani. Thuya rito buino khe ta thudi hinwi sati banja biyang Balwari hinso. Balwari school naisa. Kisa obo hacham kori thangwi photo hinso buphuru iko ani photo. Balwari school siniya de mano. Ma, ang onek mwtai hai khe to, ma mokol kiyoknai ani hai mang daily no. Good night, bathak gati kok pai kho hinso. Okay, sadi, a Balwari school siniya de mano. Malaya tai hinso, boro malaya pho, boro je malaya rok sai tongkha. Muchungya, muchungya, ata hachangani. Or abo ba pogola se bwlanso. Pogola no posing gwlang saimaya. Bolo normani hinso. Omo hai ko thuwi simi naidi. Thwilika kwrwi kho changola, changola, jambra, lesu, goyar, tai thaisuk simi simi. Gang abo rinai to tara khwna phunuknai sure call khaigwna khailai diya ko jotono good night sai. Tei kaisa boom, boom hai kwchak chikon chikon rok tok rok chao hinso. Boom hai puthui de ang. Tei kaisa boom hai, twmani boom hai. It soling twi da thang, it soling twi no. Tamo wngnai sakati jak. Nono call khai tong, okay, call khai le, okay. Kok salai gana. Mutre hai tong. Ama. Khaidi encho. Bailisa ang thangkha to, good night, jamukta boom, boom, boom. Ako hor kaham to, kongrai bari tongkha. Good night, good night. Hor kaham khana malai bailisa, Balwari ganani nokni borokno tura sini, sini o, sini o. Chikon chikon boom hai kwchak nwng chaya pho jao. Abo bo se orai, orai bwthai se, orai bwthai. Orai sini rale loro, orai chana le, orai bwthai fan rijak bagwi. Obo wng tongkha. 5 minute bara kok sai, samno call khaina ha, prank no to ha, na kan da hai tongkha. Tamo kap da tong se he fan rijak bagwi. Ang hai kha bo fan rijak kok rai go. Abo ani mama se encho, o hai de nana kwlai o encho, akon muktwrwi phaikha, good night, bailisa, good night do, khana malainai. Good night, good night, good night, bye bye, bye bye, good night, bye bye, bye bye, bye bye, hor kaham jotono. Khaidi ako, khaidi, khaidi. Ang off khaisinai. Good night. Good night hindi ako. Good night. Good night. Ni prank bo good night khana malai do ang kongrai bari tongkha. Bung kuphung bai. Fan off khaikhe bo kolomo.